Ko zong kum khat a khat vei ei ciang a maw kilawp kei ina. Kilawp kei ina hong hi ne nuai ina maw. Tawm khat hong telsiam un ci hong gen nuam ing. Ina. A lem ta hia? Tutna lem ta hia? Lem nai lo. Ok, tutna bawl phot phot le nuam tak a maw na tut theih nading uh. Tutna a lem tawm vei ngak phot ni ei maw. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa'n eite hun manpha hong ngahsak in mate. Ama hoihnate mukhawm ding, ama min phatkhawm dingin ah Topa'n tuni in ah kum khat sung tawntung Sunday School te hong gualzawhpih in mate, tuni in ah Sunday School nipite zang thei dingin hun manpha hong pia leh naupangte zong mate cidam taka biakinn hong tonpih tua Topa tungah lungdam ko masa hang. Pasian min phat ding i lawp hia? Pasian min phat ding i kiging ta hia? Hello, i kiging ta hia? Pasian min phat dingah i kiging leh i omna pan ding to in ah mate. Khatvei otna tawh, khutbetna tawh, lamna tawh, dianna tawh mate Topa. Topa min phat khawm ni maw? I ready ta hia? I ready ta hia? Okay, awng ziahziah ni ei le. One, two, three. Amen. I bek pen ah i khutte lamto ni. I khutte lamto ni. Okay. Vei lamah, tak lamah maw. A kituak in ah. Yes! Na sa lua. khawm lai ni. Amen. Ok, diang ziazia ding maw, ok? Amen. Lam diang a cih bangbang a lam ding, diang ding, Pasian suaksuak taktak a diang ding. Ok? Khut beng ni leh. Pasian min phatna nei khawm lai ni. Amen. lungngai khawm ni. I lungsim khempeuh tawh Topa maipha khat vei zong khawm lai ni. I leitung mite si in ah Topa nang hangin hih ciang a tung hi thei ing. Pa aw, nangmah hangin hih tan a tung thei ing ci-in Topa mai-ah khat vei kiko khawm lai ni. Amen. Halleluiah. Topa na tungah lungdam ing ei Pa. Nangmah hangin Topa na hoihnate nong musak a, nong ompihnate nong ngahsaknate nong Halleluiah. Ka mailam vuah bang piang ding ka thei lo hangin ah, tuni-in ah ka lunghimawhna khempeuh hong thei in ah, ka lungkhamna teng khempeuh hong thei Topa, nangmah kong neih man un ah, tuate tungah patau lo ka hih man un ah Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nangmah na lian hi Topa. Kote hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Pasian na hi hi Topa. Tuni-in ah hih lai munah na pulpit siangtho ah a neu pen naupangte tawh nangmah min nong phatsak a, thupha nong piaknate hang nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Topa nangmah na hi hi. Ko gam ko lei hi lo hangin ah tuni-in ah a nungta Pasian nangmah maipha hong zong in ah, nangmah min hih lai munah suakta takin hong phatsak na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nang na lian semsem ding hi Topa. Nang na lian semsem ding hi Topa. Phatna piangpiangna khempeuh nang a hi Topa. Halleluiah. A neu pente na leng hong mangngilh lo Pasian, nangmah kong neih khak man un lungdam ung ei. Neih le lamte sangin a thupi pen nangmah na hi hi. Oh, halleluiah. Na min siangtho hong pahtawi ung ei Topa. Tuni-in ah hih lai munah nangmah maipha hong zong na tate mimal kim thupha hong piaksak in. A neu pente hong mangngilh lo in ah tuni-in ah hong phawk Pasian, kong phatna awte hong za inla ngai ngiat ta in Topa. Halleluiah. Hih lai munah hong pai nu le pate, ahi zongin sanggam u le naute zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Na minthanna, na vangliatna ka muhna hong hisak ngiat ta in. Nangmah maipha zong dingin hong pai na tate mimal kim thupha hong piaksak in Topa. A dam lote tungah damna hong piaksak in. Lamet bei na tate tungah lametna thak hong guan ngiat ta in. Halleluiah Topa. A nungta Pasian, hong nusia ngei lo Pasian na hih manin ah, kote laizangah tuni-in ah hun khempeuh ah nangmah nong makaih ngiat ta inla, thupha hong pia ngiat ta in ci-in ah, nangma tungah lungdam ko-in thu kong ngen uh hi. Amen. Amen, amen. Tuni-in ah worship team te khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ni ei leh. Halleluiah! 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 Thum vei, thum vei khat ci lai, ci khawm lai ni maw? Hi na, i aw nei zah tawh ci ni na. Kiging ta ia. Okay, one, two, three. Halleluiah! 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 Amen. Topa hoih ka cih ciang, hoih, hoih, hoih ci ding maw? Topa lian ka cih ciang, lian, lian, lian. Tuate ni ci ni maw? Okay, one, two, three. Topa hoih. Topa lian. Topa hoih. Topa lian. Topa hoih. Topa lian. Amen. Tuni-in ah Topa hoihna pulak a tate mimal kim, Topa in ah ama hoihna tawh hong tuam den ta hen. Hi na, phatna biakpiakna sungah makaihsak worship team te zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, hong hilhsak siasia mahte ahi zongin ah, biakinn sungah hong kha nu le pate zong Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Amen. Hih lai munah om nu le pate, tuni-in ah naupangte lampi man cih pen koi lai mun hiam cih leh biakinn ah i tunpihna hi. Amen. Biakinn ah nong tunpihna hangin ah amaute in ah lampi man thei in ah lampi man tawn ding ahih manin ah, tua bangin ah hong pattahsak nu le pate ahi zongin ah sanggam u le naute, pi le pute tungah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na, lampi man hong tawn le uh pen ni khat ni ciangin ah eite adingin ah i muan mahmah, i suan mahmahte hong suak ding ahih manin ah, eite adingin zong hamphatna ahih manin ah, amau ading zong hamphatna, eite ading zong hamphatna, tua khit ciangin ah Pasian minthanna, ama vangliatna i muh nading ahih manin ah eite adingin ah thupha hong suak ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni pen naupang ni mate, naupang ni hi mah bangin ah, i nau i tate mate hong kilehleh zong pen en limtakin ah mate, kem dingin ah, pusuak loh nangin ah ei mahmah in zong control ding hi hang ci-in zong kizasak nuam hi hang. Amen. Upmawhna sangin ah, i biakinn hong dim ci ding hiam mate. Naupang teng hiah line khat ah tusak ding ka cih uh leh na kita lo hi na mate, hih lamah pawlkhat, hih lamah pawlkhat hong tu dingin ah, puan ka order uh zong pen 180 kim hi na. Kicing lo dedek e maw, tua ahih manin ah Pasian in ah i pawlpi pen thupha piak citak a hong pia ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah hong piak tanote hangin ah Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Hi na, tuni in ah, a class by class mate a thei nai lo zong om ding ahih manin ah Sunday school pen class nga kinei in ah, tua class ngate pen a hehpihna tawh hong dinsak un la mate, en thupha pai ni in ah. Tua mah in ah tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om leh zong mate, den ciangin ah kong sap ciangin ah nong dinsak nading un ah hong thum nuam ing cih zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tu in ah Sunday school naupangte thupha pai nuam ahih manin ah hehpihna tawh kindness class te a gol pente mate, hehpihna tawh na dinsak vo le na tuna uh a no na ding ding maw. Kindness group, hih teng pen kindness group, Sunday school ah i muan i suan mahmah i tate hi. Hong nungak hong tangval dedek ta uh in ah, amaute hong Topa'n thupha hong piaksak ta hen, na ding lai un maw. Tua khit ciangin ah goodness, a gol pen nihnate, purple color silhte pen goodness class hi maw. Hi na, joy class, a laigualte pen joy class, grey color silhte maw. Tua khit ciangin ah peace class, group, blue color silhte pen peace class hi na, a neu pen nihna maw. Tua khit ciangin ah a neu pente love class, hehpihna tawh hong dinsak vo le, hehpihna tawh hong dinsak vo le. Tua khit ciang, Teacher Mary, could you please stand up? Well, we would like to welcome you, so stand up. Yeah. Ei tengin ah thupha pai ni le Pasian, tuni hong pai thak om dia, ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci om le, hehpihna tawh hong dinsak pah vo le. I om na, maizum lo takin ah mate. Om lo maw? Om maw? Na ding vo maw? Okay, Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-in ah thum vei thupha pai khawm ni le. One, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Tua khit ciang Mary Shin in a tel nadingin ah mate amah hong cihsak zel bang om hiam cih leh, I love you, God bless you, thank you, very, very good. Ci khawm ni le khat vei. Mangpau sin kawm ni maw, nu le pa ten. One, two, three. I love you, God bless you, thank you, very, very good. Amen. Lungdam mahmah le tu kik thei ta maw. Hi na, tuni hong pai naupangte mimal kim ahi zongin ah ZCA pawlpi ah kikhawm a tate mimal kim Topa'n ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah, Sunday school siamah teng zong khat vei ding pak lai vo le. Mangngilh ing mate. I siamah teng, sia siamah teng, sia sawm tung e le om na le. Okay, yeah. I Sunday school siamah teng maw, amau zong Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in ah tuni mate, itna tak tawh. Khat vei ci khawm ni le, one, two, three. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Ngah ta maw khat vei bek. Hi na, nungak lai tangval lai vive hi. Hi na. Tukum sungin ah mate Pasian in a hong piak sia siamah teng hi na. Tua kikal ah Sia Mung mate, Sia Mung in zong kha nih bang huh ahih manin ah Sia Mung tungah zong lungdam mahmah hi hang cih pulak nuam hang. Hi na, sia siamahte zong Topa'n ah thupha hong piaksak hen la, nu le pate'n zong mate letsong i pia zo kei zongin ah siamahte pen lungdam ko ngiat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i it i vei lohte pen thu hilh nuam ngiat lo e maw. Amau thu hilhsak cih pen a it a vei man ahih manin ah, kei bangin ah mate, dena zong puankhawmna pawlkhat teng kisong sawlawi man a cian a hang man kei ve maw. Tua hi na, tuate zong i kitelsiam mahmah ding kisam e maw. I it i vei lohte pen thu ah zong kisim lo e, thu zong kihilh lo. Ahi zongin ah sia siamahte in ah na tate uh, i tate hong it hong veisakna tawh hong pattahsaknate ahi zongin ah, thu hong hilhsaknate ahi zongin ah, tuate hangin ah khasia lo in ah, mate, aw, siamah lungdam tak ing ei ka ta, taitai loh nadingin ah nong kepsak, ci-in ah, mate, lungdam i ko zawk ding pen ei tavuan ahih manin ah, en lungdam ko tektek leng, siamahte zong lungdam tektek in ah, i tate zong pen hong kepsak tektek ding hi ci maw. I gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, amaute tungah, i lungsim sungah mate, i ciapteh mawhnate khong om leh zong tuni-in ah kimaisak ngiat ding hi hang. Amen. Mawh maisakna cih pen thupi mahmah in ah, mawh i kimaisak ciang i biakpiaknate nuam in ah, mate, i biakpiakna sungah Pasian ompihna, Pasian lawnna Topa in ah a thak in ah ngahsak ahih manin ah, kihen het lo in ah, khat le khat kimaisak in ah, naupangte adingin ah a khantoh theih nangin ah eite in ah mapang khawm ni ci-in ah tua zong kigen nuam hi hang. Amen. Tuni-in ah naupangte ni hi lele kikhawm nuam keng e ci het lo in ah, mate, hih lai munah hong pai nu le pa, sanggam u le nau, mimal kim khempeuh Topa in ah thupha hong pia ngiat hen la, no hun ciangin ah zong, mate, Topa in ah hih sang a hoih zaw in ah ama hoihnate hong musak ngiat ta hen. Hi in ah i hunte, tuni pen hong sau pian ding, zong mu nuam mahmah ding. Amen. Tua ahih manin ah eite pen, limtakin ah ngai in ah, limtakin ah, bangci ding hiam cih leh, a en dingin ah kithawi ngiat ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah, nambat 1 panin ah nambat 6 ciang sam phot ning in ah maw. Nambat 17 ciang om ei maw. Hi in ah mu nuam mahmah ding, zong sau vet lo ding maw, naupangte ahih manin ah. Tua ahih manin ah, ying khong suan e, a cih dan in ah mate, en khawm ding hi hang. Tu-in ah i hunte pai pah ni in ah, khatna ah church choir ahi zongin ah, Walk on Water cih lamna tawh ahi zongin ah, naupangte thupitna Siamah Hoihnu tungtawn ahi zongin ah, thupha sanna, thupha sannate ahi zongin ah, mate, Bible action, phatna la, i sang le khaino, ci-in ah, mate, tua teng khempeuh hun pia nuam ahih manin ah, i vekpi in ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. afraid, deeper than feelings. 'Cause I know a name that's greater than the storm. I got a God who never ever fails me. He's close enough to catch me if I fall. I know I can make it, 'cause it was your voice that I heard. So I'm stepping out, I'm stepping out on your word. This is how you walk, how you walk on water. One foot, come on, show it. Hey. Never gonna let you go on. Just put one foot in front of the other. 'Cause this is how you walk, how you walk, how you walk on water. One foot in front of the other. He's never gonna let you go. Never gonna let you go on. Just put one foot in front of the other. Hey. I'm stepping, I'm stepping out on your word. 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 I'm stepping out, stepping out, stepping out. I'm stepping out, stepping out, stepping out. I'm stepping out, stepping out, stepping out. I'm stepping out, stepping out on your word. Hey, hey, come on, it go left, right now, walk it out. It go left, right now, walk it out. It go left, right, 'cause this is how you walk. This is how you walk, how you walk on water. No, he's never gonna let you go. Never gonna let you go, let you go under. Hey. One foot in front of the other. Walking on water. Say the word. Say the word and I'm walking on water. Say the word. Say the word and I'm walking on water. One foot in front of the other. Say the word and I'm walking on water. Just put one foot in front of the other. Hallelujah. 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 Wow, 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 siam i sa hia? I dang khong tak kei e. Okay, lungdam hang ei mate. Aina, tuni sun hun pen Topa nong ngahsak ahih manin ah Topa tungah ka lungdam hi. Tua kong gen ding pen naupangte thupitna hi na, nupi papite mate ahi zongin ah hih takah om i sia siamahten zong hong gen leucin pen tampi tak kicing zaw ding. Himah leh ko hong seh na hih manun ah mate muang takin ah hong ap na hih manun ah lungdam mahmah leh angtang kisa mahmah ing ci hong gen masa nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah hih bang kong gen tak ciangin ah zong kei pen a siam lua cih dan zong hi lo mate. Ina a hilh siam lua, a pattah siam lua cih dan ka hi kei a. Ahi zongin ah, hih danin ah makaih lai leng, ahi kei leh hih danin ah pattah lai leng i tate pen khangto zaw lai ding hi cih lunggulhna le deihsakna tawh mate tuni in ah hong genkhia nuam hi ing. A masa pen in ah mate, kei hih kong gen ding ahih leh pen kum 9 pan kum 18 kikalte pen bang danin ah makaih in pattah leng pen amau pen mi thupi suak thei ding hiam cih tua dan hi zaw in ah, in naupangte pen kum 10 pan a nuaisiah pen hi leh bang dan in ah om uh hiam cih leh amau pen inn sungah nuamsa maw, inn sungah nopsa in ah, tua hun laitakin ah ei nu le pate lam panin ah bang thupi ding hiam cih leh amaute in ah inn sungah suakta takin ah a om theih nading uh maw. Tua khit ciang inn sungah pen suakta tak bek hi lo in ah nu le pa tungah bang khempeuh pen hong ki-ap nop laitak uh ahih manin ah en zong pen hun pia tak, hun pia a mate lungduai takin ah i hilh i pattah zawh ding pen kisam mahmah hi ci maw. Tua a masa pen in ah hong gen nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah amau kum 10 nuaisiah hun laitakin ah pen bang dan hiam cih leh a lungsim khempeuh pen lungsim siangtho in ah ciang, i gen thu khempeuh pen amau hi sungah lut in ah, tua dan lianlian ah amau pen gamta maw, nungta, kalsuan uh. Tua khit zawh ciang phat zong ngai mahmah uh cih maw, tua pen i phawk ding hong deihsak ing. Tua khit zawh ciangin ah kum 10 pan a tungsiah hun hong hih tak uh ciangin ah bang danin ah gamta uh hiam cih leh, amau pen, amau le amau pen gamtang nuam ta, inn zong hong ngai nawn lo thei maw, lawm le gual kiang bekah hong ut thei ta uh maw. Tua khit zawh ciangin ah lawmte i thugen khawng zong um thei ta, um nuam zaw uh, nu le pa i thugen sang maw. Tua khit zawh ciangin ah amau le amau pen hih kisa ta in ah, nang i thugen sang kei hih gen pen man zaw hi, hih pen hoih zaw hi, mate, kei hih khensatna man pen hi cih dan a, a kalsuan nop hun uh ahih manin ah, tua ahih manin ah, ei tua kum 10 hong kan ma in ah, ei nu le paten inn sung panin ah limtakin ah i hilh i pattah thei ding kisam pha mahmah hi cih pen hong gen phapha nuam ing. Lai Siangtho tang thum i simkhawm ni maw? Kahla a lian 2 a neu 19 na i simsim sa hi na. Ya, hi taka zong hong kisuaksak in ah. Ok, simkhawm ni le khat, nih, thum. Zanin tho zelzel inla, Pasian tungah kiko in. Na tate in hehpihna a ngah nadingin lung khempeuh pia-in kongzing khempeuh ah naupangte puk sikhin dektak uh hi ci maw. Hih i gelh, amen. Hih i gen nopna hi le pen a tunglamte gen nuam hang maw. In ah zan hun sungin ah mate thu i nget themthum kei a le mate tho themthum a thu i nget kei a le a nuai lama bina ahi mate naupangte kongzing lakah hong si ding cihna hi pah maw. In ah tang khat en lai kik, en kik lai ni na, Paunak a lian 29 a neu 17. Ok, khat, nih, thum. Na ta thu hilh in, tai lecin ama hangin na kipak ding a. Amen. I tate thu hilh in ah, thu hilh leng mate, amau hangin ah ni khat ni tak ciangin ah eite pen i kipahna hong suak ding hi. Ok, Paunak a lian 29 a neu 15 na. Khat, nih, thum. Ciangduai le taina in pilna guan a, a kilang khong, a kikhah khong ta in a nu maizumsak hi. Ok. Hih zong i simsim sa hi mate. In ah, lungsim takpi tawh mate, lungsim takpi tawh kong gen nop thu, thu tampi tak om in ah, ahi zongin ah, a chet, a chet in ah mate, a thulu vive a hong gelhkhia ing in, a neng a tawng in ah, detail takin ah gen leng pen i hun cing nawn lo ding ahih manin ah maw. In hih a chet, a chet a, a thulu teng khempeuh, kong sim teng khempeuh pen, nang i na lungsim sungah mate, i ken bang hanga hih ding, hih bang hanga sem ding, gentehna bang thu, na tate thunget ding kisinsak in ci-a kong sim khak a leh, bang hanga thu ngensak ding ci-in ah na kidong inla. Tua khit zawh ciangin ah, thungen, thungetsak, thunget ding pen mate, ka kisinsak khin hiam ci-in ah, dotna nam nih na lungsim sungah na kidong lecin cih tua lunggulhna tawh hong zawn nuam ing, hong simsuk pah ning. Khatna ahih leh thunget sinsak pah in. Lai Siangtho kam ngah zong sinsak in. Nisim a omdan ding gelsak in. Gentehna bang hi leh thawh hun ding, mate, a kipuah hun ding uh, thunget hun ding, laisim cih dante a kipan, nasep ding le kisil ding ahi zong mate, tua dan a neng a tawng pen nangmah mah in ah khentelsak, khensak in ci maw. Tua khit zawh ciangin ah, sat le tai a kul ciang bekin ah zang in ci maw. Tua khit ciangin ah inn mahmah panin ah i tate na zong Jesu Gumpa Topa in ah sang thei hi cih pen zong hong phawksak nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah gamtat le kampau kilawm sinsak in. Tate it tuam deihsak tuam nei kei in. Na dang sangin tate kepna thupi sak zaw in. Sum le pai pen thupi mah hi. Tuhun pen mate, a khanto mahmah hun laitak hi mah in ah gam, na khat peuhpeuh pen na manlang mahmah mate, leitung paizia pen manlang mahmah hi mah ta leh, ei thu um mite in ah i thupi sak bel ding ahih leh pen Pasian thu mah thupi sak ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tua Pasian thu pen i tate mah mate muam in ah bak ding hi hang. In ah tua khit zawh ciangin ah na dang sangin ah i tate kep ding thupi sak zaw ding hang a, a deih khempeuh uh leisak pahpah kei in ci maw. Tua khit ciang kampau hoih lo a zat ciangin ah tai in. A neu tung pan thu hilh kipan pah in. Van a zatte amah mah koihsak kik in. A sim ding uh laibute pen nangmah mah in maw khentelsak in, amah ut bangbang simsak lo ding in ah, hih pen hoih hi ci-a na deihsak thute bek simsak in. Tua pen kum 10 pan a nuaisiahte bang hi leh pen amau pen kihilh thei lai ahih manin ah mate, ei le ei mahmah in khensak thei, kikhensak thei maw. In ah, a hiang kum 10 pan hong gol to ciangin ah, kum 10 hong khen tak uh ciangin ah, amau thu bek hong thu lo, amau thu le thu lo thu hong sa nawn lo maw. In ah, okay. Na tate muh in nupa in kitawng kei un ci, kam kinial lo ding. Sum thalawhsak in, sum haksatna theisak in. A duh bangbang pia pahpah kei in. Kikholhpih gilo a neih ding kham in. Nasep kisinsak in. Hih nasep kisinsak in a cihna munah, innsung mahmah panin ah mate, na khat peuhpeuh a sep, kum 10 pan a nuaisiah bang hi leh pen, na khawng a sep nop mahmah laitak uh maw. In ah, na khempeuh pen, puankhepa pan kipan hong huh nuam uh. Mate, tua khit zawh ciangin ah, a hih thei kei uh zong hih nuam hamtang maw. In ah, tua bang hun laitakin ah, en pen detail takin ah, tua i hilh ding thupi hi. Gentehna bang puantum ahih leh zong, a tum cih ciang bek hi lo, puankhaina khawng singsak pah cih khawng e. Tua khit ciang puankhep ahih leh zong, a khep cih ciang bek hi lo, limtakin a khepsak cih dan khawng mate. Detail hoih takin ah mate i sinsak in hi leng pen, mi thupi pen hong suak pelmawh ding uh hi. Tua khit zawh ciangin ah ama a lopi na thak khat hong kenteh dongtel in ci, ama a hih le a hih loh mate, sanginn pan ahi zongin ah, Sunday school class pan ahi zongin ah mate, na khat peuhpeuh van hong ken khak ciangin ah mate, a bag teng uh te, a bag teng uh pen check sak ding in ah, van khat peuhpeuh mate, na neih ngei lo, na theih ngei lo van hong ken khak le, tuate pen dongtel inla mate, i no a ahih kei leh pen limtakin ah thu silh leu cin hoih mahmah ding hi. Tua bang nengneng pan kipan mate guk cihtak lohna cihte khawng mate hong kipan thei ahih manin ah tua hang hi. Tua khit zawh ciangin ah amau a ding na sepsakte theisak in mate, itna le deihsakna tawh na sepsakte, tuate pen hih pen kong hihsakna a hang na thei hia, ahi zongin ah mate, punishment khawng i piak ciang zong mate, hih pen bang hangin ah ken hong hihsak ci na thei hia ci-in ah a hang pen i theihsak pahpah ding kisam hi. Tua khit zawh ciangin ah nipi sang le leitung sang sia siamahte pen gensia kei in ci maw, na tate muhna ah. Bang hang hiam cih leh i gensiat khak a leh pen, amaute tung panin ah thupha zong en sang lo thei, sang bel sang mah ni mate, ahi zongin ah i taten pen tua hangin ah a sia siamahte uh pen huat lawh, muhdah lawh thei in ah lai zong sim nuam lo thei uh. Tua hi ciangin ah tua bang thu piang thei hi manin ah i tate muhna pen a sia siamahte uh gensiasak lo ding hi hang. Tua khit zawh ciangin ah amau kia bek sawt pipi vaksak kei in ci maw. Sawt pipi vaksak lo ding bek hi lo in ah, a vakkhiat uh tak ciangin zong thupha pia in ah mate khahkhia den zo leng, manpha mahmah ding hi. Tua khit zawh ciangin ah, na pasal na zi a hoih lohna pen mate na tate zakin gensia kei in maw. Tua khit zawh ciangin ah a kilawm lo kizepna, a uang lua a kipuah ding cihte hanthawn kei in. Tuhun ciangin ah mate, kizep kipuah makeup bek hi lo in ah mate hih tattoo ci a, tuate khawng mate ki-uk mahmah ta maw, kum 16 pan a tungsiah bangin pen a uk mahmah hun laitak maw, tattoo ci khawng. Tua hi manin ah tuate khawng pen zat lo ding, suaih lo ding pen kham leng thupi mahmah ding le manpha mahmah ding hi. Tua khit zawh ciangin ah a mailam thu ding uh hilhkhol den in ci maw. A tawpna ah mi tawh a kitolh le mawhsak zaw inla a hang kan in ci maw. Amau mawhsak ding maw. Tua khit zawh ciangin ah bang hangin lah amau pen kitawng cih pen amau i theih loh kal ahi zongin ah mate, amau a kikawm kal vua thu pen en kan tel ding. Tua hi leh manpha mahmah ding hi ci maw. In ah hih teng pen bang hangah hihsak ding ci-inah, deninah i gensa mah banginah ngaihsunin mate lungngai kawm inah, tua khit zawh cianginah i sepsak zawh nai lohte pen semsak inah, i sepsak zawh sate ahih leh zong a manphat ah leh zui suaksuak ding hi hang. Amen. Hinah hih tungtawninah ken ka nuntakna kong hopsawn nop bang om hiam cih leh ka nu in zong ka pa, ka nu le ka pa zong mate, Ka nu le ka pa in zong hong pattah dan hih sungah tampi tak om a, ka nu le ka pa pen lai siam lo ahi zonginah, lai mi theih pipi in mate, mi minthang ahi lo hanginah amau mun ciatah mate, tavuan ci mahmah hi. Ka nu bangin a pen, ka nu pen nisimin a van zuak den maw, inn ah om man ngei lo. Ahi zongin a om sunsun hun ciang, nai lang hi ta leh, minute 30, minute 30, minute 40 ahi zong mate, a om hun sunsun in a, Lai Siangtho sim in a, Lai Siangtho sim in a, thu ngen in a, tua khit zawh ciang vai lo kuan zel in a, zanin zong tho themthum in a, thu ngetsak den ka nu hi. Ka pa zong tua dan mah hi in a, ka nu le ka pa pen amau hi dinmun ciat ah mate, tavuan a ci mahmah nu le pa khat hi cih leh, kei zong bang a, nu le pa mate, tavuan a ci mahmah nu le pa a nei kha mi khat ka hih manin a, tuni-in a zong hun khat tak ciangin a mate, no nu le pate zong maw, ni khat ni tak ciangin a, na tate un a hih bang danin a mate, Topa hoihna no tungtawnin a hong mu pelmawh ding hi cih maw, ken upna mate, upna le deihsakna tawh tua teng hong gen hi ning ei, lungdam ei le. Amen, amen. Naupangte thupitna le nu le pate thupitna hong gensak Siamah Hoihnu Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in a thupha san hun hong apsak ding Siamah Uai le ahi zongin a phatna hong neihsak ding Khaino le Itsang, ahi zongin a hong dongsak ding naupangte mate, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei le. Mitsi ni ei le. Inn ah hehpihna tawh kidim a nungta ka biak ka Pasian, Topa aw, lungdam hong ko ung. Nangman na tate thupha nong pia a, nipi kal khat sung tawntung nong tonpih a, tuni nipi ni siangtho hunte ah nangma maipha zong thei dingin ah hun hon manpha cidamna nong piak manin lungdamna hong ko ung. Tu-in ah Topa aw, piakkhiatna tawh nangma tungah biakpiakna pia thei dingin ah na tate thupha nong piak man lungdam hong ko ung. Nangma kiangah kong tunpih uh Topa aw, hih lai-ah aw, sawm a khatte ahi zongin ah Topa, Khazih aituamte ahi zongin ah, mission-te ahi zongin, inn a banzal a pakipan aw, kong piak uh sumpite khempeuh nangman Topa aw, nangma minthanna hong hi ta henla, nangma ngam le leitang zainang le Khazih ngam a kikekna sumpite hi ngiat ta hen. Hong piakhia na tate mimal kim tungah nangma kiang pan hong pai nopna, daihna, ki-itna, nopsakna, aw, halleluiah, halleluiah, Topa, nangman a kikhak lampite a kihonna le nangma kiang pan hong pai Topa aw, ciangtan lo thupha a ngahnate hong hisak ngiat ta in. Na hehpihna phat in ah Topa aw, hih sumpite khempeuh nangma mai-ah hong lui in, Jesu min suangin na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Isak le Khaino, khutbetna tawh mawk khawm ziahziah lai ni. Halleluiah! Tuni a hih tengah kong om thei Pasian tungah lungdam kong masa ing. Tuni a la kong sak ding uh pen hi leh Against the Odds by Khaino hi in ah, khialhna ka bawl uh leh hehpihna tawh hong maisak vo maw. Lungkhamna tam ei, lungkiatna tam ei, bangmah piang zong lungkia in khak hun kei. Haksatna tam ei, dahna zong tam ei, bangmah piang zong lungkia in khak hun kei. God, I serve is able. Ci nang thei lo. Ka om laitakin lungkia thanem in, ka om laitakin ka sungah hong ompih khat om ci thei ing. Ka hong pai sung hong ompih ci thei ing. Ka dah hun ka thanem hunin hong ompih khat nei ing. Ka bil kha sungah hong ompih aw nem khat za ing. Lau ken la, lungkia ken, na lawm it kua ngaiten hong taisan zongin, nang hong leng den ding, nang hong hu dingin hong thakhausak ding. Lungkhamna tam ei, lungkiatna tam ei, bangbang piang zong lungkia in hak hun kei. Haksatna tam ei, dahna zong tam ei, bangbang piang zong lungkia in hak hun kei. The God I serve is able. Ci nang thei lo in, ka om laitakin lungkia thanem in, ka om laitakin. Vana om aksite simin, lungdamna nong khite nulin, 'cause I remember when I was broke. Mite thu in hong sim lo. Kei kia bek ka min ka om. One day left me heartless. Now that's over. Hey. Lungkiatna tam ei, bangbang piang zong lungkia in khak hun kei. Haksatna tam ei, dahna zong tam ei, bangbang piang zong lungkia in khak hun kei. God I serve is able. Lungdam ei, nong ngaihsak uh zong. New Generation te Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Neihsa tawh biakpiakna lui tate zong Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah Bible exchange hong nei dingin ah Kindness le Goodness team te khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Pasian kammal pulak a tate Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah naupangte thupitna hong gensak dingin ah kizom a Siamah San khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Tua khit ciangin ah drama te maw na kiginsak un la. Tu-in ah Siamah San khutbetna tawh khatvei muak lai ni ei leh. Shalom. Tuni pen Children Church in ah i neih masa, kei a dingin ah a masa pen ahih manin tuni in no hih teng mi hizah kong muh khak pen angtang kisa mahmah le ka lungdam mahmah hi ci-in ah hong phawksak nuam masa ing ei. In ah naupangte i manphatna pen kei kong gen ding ahih leh kum 3 pan kum 8te hi in ah, tua sungah dena Siamah Hoih Nu in ah i naupangte tua ci leng tua ci ding ci-a detail takin ah i Siamah Hoih Nu in tampi tak hong gensak. Tuate banah ken naupangte i tampi, naupangte i thupina tampi a omte sung panin ah i ken thupi ka sak deuh maw. Sau lo ding, them vei sung bek hi in ah, hoihtak na ngaihsak un la. I chet nga khawng bek hi in ah ken tua teng hong gen suk hi ning. A masa in ah hih naupang kum 3 pan a kum 8te i a omdan pen a lungsim uh siangtho lua mahmah ahih manin ah ei a pantahte in ah i gen peuhpeuh pen lungsim takpi tawh a up laitak uh, lungsim takpi tawh a lak laitak uh hi cih maw, hih kum 3 pan a kum 8te. Tua hi ciangin ah i gen peuhpeuh pen amau pen lungsim vuah hi taktak ei ci-a a san laitak uh. Tua mah banga Pasian zong mate, Pasian om taktak, i en Pasian nei taktak, nang pen Pasian in hong it taktak hi i cih leh zong amau pen a up taktak hun laitak uh hi cih khat tua ken tua thupi ka sakna maw. Tua ciangin ah hih naupangte in ah nu le pate i lunggim laitak, i thanem laitakin ah a tawldamsak naupangte ahi uh hi ci. Ei nu le pate i gim mahmah, tawl mahmah in i om laitakin e leh i tate in hong hopih ciang i tawl a dam hiam? Ahih kei leh amau awte pen khum i sa ngaungau hiam? Mate, tampi tak thei ding ei ve maw taw, i nu le pate in. Tua hi ciangin ah amau pen nu le pate i lungsim khempeuh pen a damsak i naupangte hi cih pen tua amau i manphatna tua hong gen, a nihna hong gen nuam ing. A thumna hi leh leitungah i nuntak sungin maw, hih leitungah i nuntak sungin ah manpha penpen ah i zat hun ahih leh hih kum 3 pan kum 8, bangmah lunggimna haksatna cihte bangmah i theih loh laitak, hih hun sung pen ei a dinga a manpha penpen hun sung hi ci. Tun pen en bang hih naupangte kiangah en khat veivei ci mawkmawk thei mate. Ka laino naupangte bang hamphat dan uh, hih naupangte ut tak ing ei. Bangmah lunggimna, leitung haksatnate bangmah thei lo. Na hamphat dan uh en ci mate. Ei zong pen tuate pen a zangkhia khin ta mate. A zangkhia khin ta. Tua hi ciangin ah hih kum 3 pan a kum 8 hun sung pen i mihing khat a dinga a manphat penpen hun laitak hi cih tua a chet lina ah hong gen nuam ing. Tua ciang a banah Pasian kiang panin ah hong pai, Pasian kiang pan na khempeuh hong pai mate. Pasian kiang pana hong pai na khempeuh lak panin ah a manpha penpen le a lian penpen in ah i naupangte hi ci. Hin cin, ciang banah hih naupangte pen bangzah takin ah thupi hiam cih leh ei a kum tam khinte, kum 30 pan 35, 40, 45, 50, 55 cihte pen amau i a khuak maw, ahih kei leh amau i a bang khempeuh ci ni, bangmah kilamdanna om khol lo maw, kilamdanna om khol lo. Ahi hang hih naupangte ahih leh kum 1 pan kum 5, kum 5 pan kum 10 cih kikal pen tampi tak kilamdang in ah, khantohna lamah ahi zongin ah tampi tak a kilamdang mahmah le i khantohna a tam mahmah hih kum sung naupangte hi cih tua zong ong gen nuam ing. Tua ciang a tawpna ah, a ciat tawpna ah ci ni maw? Pasian in ah, khatvei ciangin ah ei pen, i biak Pasian kiangah mate, i pai tak ciangin ah, vantung gamah i pai ciangin ah, tua Pasian in ah hih naupangte pen, i tunpih ding, eima i neihsun hi ci. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ei i neih lian pen bang hiam cih leh, hih Pasian kiang pana hong pai hih naupangte pen vantung gam i pai ciangin ah tua i tunpih ding, i neihsun le i neih lian pen hi cih tua hong phawksak nuam ing. Hi na ka tawpna dingin ah, hih kum khat sungah, naupangte tawh kum khat sung ka kithuahna sungah ka lunghimawh pen ci ding maw, khat i hong hawmsawn hi leng. Naupangte pen i khalumsak ding a thupit dan. Bang hang hiam cih leh, i nunga nute hun, nute ni-a bang pen, ko pen nute na it dan uh, ahih kei leh na nu na pa in nang koi dana hong bawl, nang koi dana na nu thupi sa cih dan ko pen, amau le amau lai gelhkhiasak e. Tua ka gelhkhiatsakna sung uah pen, nu le pate kiang pana khalumna a ngahten bel, lungdam nading vive hong gelhkhia maw. Ina, nu le pate kiang pana khalumna a ngah mel lo ci ding maw? Ahih kei leh i nu le pate tawm khat kisam lai ci ding maw? Tuate ina bang hiam cih leh, i siamah kei, i ka nu in sang ka kah ciang hong kha nuam lo. Ahi zonga, tua ciang, i kei, ka nun tua tua hong leisak lo maw, tampi tak kei kikhawm leng zong ka nun hong paipih nuam lo, kei bekbek hong kikhawmsak, a manna hong sep sansan ci ahi zonga maw, naupangten pen tampi tak, i nu le pate pen, a nu le pate uh, i a thanemna ci ding maw, tua pen, hih dana ngaihsun leng pen khalumna taktak a nei lo naupangte ci ni maw. Tuaten pen amau feel taka pen hong genkhia khat le nih om hi. Tuate pen, ka lunghimawhna khat ah, ken zong pen, tua dan hun ciang na nu pen, tua ci, tua ci ci ina ken zong, kei thei tawn ma genpih maw. Genpih ina, a hianga ko i genpih bek tawh hong hi thei lo ding, bang hang hiam cih leh ko pen kal khat a khat vei ta bek ko tawh naupangte om mate. Tua cianga a tamzaw full time a pen nu le pate ta a om hi tak cianga, nu le paten pen i tate pen i khalumsak mahmah ding ken tua pen i hong ngen nuam ing ina. Bang hang hiam cih leh hih amau pen neu, a neu tung ua kipan khalumna a ngah kei uh leh mate, khatvei ciang hong lian uh leh tua lungsim hong pai den ding uh ina, khatvei ciang hong lauhuai mahmah ding mate. Tua hi ina, khalumsak den leng pen, amau zong nuamsa ding, koikoi a pai uh zonga, a nu le pate mah hong muang ding. Tua ciang ina, bang om lai hiam cih leh, i khalum lo i tak cianga amau pen khat veivei ciang i a lawmte uh mate, i mi a en uh tampi tak om, a lawmte kiang, a lawmte lak uh zong tampi tak a meidawi hun uh tampi tak om. Tuate ka muh ciang kei bang ka lungsim nuam vet lo e, nuam vet lo ina, i nu le pate ina zong khalumna tampi tak pia ding mate. I na i sep sansan hun ngah ngei lo ahi lam pen kithei, tua dan ding mah ci ni i omna pen. Tua ahih leh zong a hang pen mate, hoih taka i gensiam pahpah ding, ken tua kong hihsakna hang pen, tua hang, tua hang hi, tua pen nang a ding hi, cih dana, i kamsiam, kamkhum tak tawh, kamkhum theithei leh, itna taktak tawh maw, i tate i khalumsak den ding, cih pen ken tua ka tawpna hong gen hi ning, kei hun tua teng hisak ni, lungdam. Lungdam ei le, naupangte thupina hong gensak Siamah San, Topan thupha hong piaksak ta hen. Amah pen tu kum a kipan Sunday School lamah mate volunteer hong sem khat hi na, tun hi le kum khat a cing ta maw. Mai kum a kipan full time a hong lut ta ding ahih manin ah, Siamah San zong Topan hong zatsak semsem ta hen. Hi na drama naupang, a manpha naupangte ci na mate drama hong lak ding group te, Jesu min tawh khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni ei le. Tua kong lah ding uh pen naupangte manphatna hong lakkhia nuam ung. Mate a lian 19, a neu 14na sungah Jesu in ama kiangah a pai naupangte pen kham ngei lo in a nial ngei lo hi. Hun khat lai, nidang lai-in ah khua khat sungah, khuapi khat sungah mipil mahmah kumpi khat om in ah, tua kumpi in ah ni khat ni tak ciang in ah thu hong lung ngaingai in ah, tua a thu lung ngaih in amah lunggimsak mahmah hi. Hun le kham lo a dang manpha a om lai tam? Ka mipilpa. Om ing ka Topa. Hih i gam sungah bang manpha pen ding hiam? Suang manphate hi kha ding hi. Ahih kei leh a galhang na galkapte hi ding hi. Tua zong man kha thei. Ahi hangin nang zong thei cian lo na hih manin sittelna khat nei ni. Zing ciangin hih munah mipite hong sam inlan van manpha sak penpen uh hong puasak in. Kumpipa thukhun om mah bangin ah mipilpa in gam sung mite thu hong tangko hi. A zing ciangin mihonpite zong kumpipa inn sungah hong pai uh hi. Ka Topa aw, suan manpha hong puak ing. Kumpipa aw, a hoih mahmah lian penpen kham lukhu hong puak ing. Ka Topa aw, hihte a manpha vante hi. Bawi aw, hih paknamtui kumpipa kiang va puak in. Aw le nu. Ka tanu aw, thupha pia ning, na khuk ding aw. Topa, nangmah zong hih ka tanu na piak ding kumpipa mah Topa, nangmah a zah tampi thu sak nget ta in. Ci-in Jesu Khrist min suang thu ka ngen hi. Kumpipa aw, Pasian in na khempeuh a hoih in a bawl lam i phawk theih nadingin pak hong puak ing. Namtui mahmah ei. Ka Topa aw, hih leh na nek ding mo kong tawi hi. Bang hang hiam cih leh biakhiatna in i itna hong khangsak hi. Lim mahmah ei. Bawi aw, hih a manpha mahmah Lai Siangtho kumpipa va pia in. Bawi aw, thupha kong pai ding hi. Topa Pasian aw, ka tanu thupha hong piaksak ta in. Jesu min suang thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Aw le nu le pa va pai ni. Kumpipa aw, Lai Siangtho hong puak in, Lai Siangtho in eite thuman thutak le hehpihna thu hong hilh hi. Ha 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 ha. Pakte maw, vul pah thei lel lo maw? Mohte ning pah thei lel. Lai Siangtho in lah kumpi gam lam zo kei. Ahi hangin naupangte kiang pan hong pai letsongte pen itna pan hong pai ahi hi. Amaute lungsim pen siangtho hi. Kumpipa hong dingto in a lukhu suakkhia a. Hih sangin a manpha zaw ding bang om ahi hiam? Naupangte in itna, upna le lametna hong phawksak hi. Ka Topa aw, kei ka khial hi. Kei in van manphate le van manphate bek ka en kha hi. Kei in naupangte lungtang ka phawk kha kei hi. Ka gam sungah manpha pen in ngun le khamte hi loin naupangte hi zaw hi. Naupangte in mi mawhna i maisak pah ding le itna i neih ding hong phawksak hi. Eite in Pasian mai-ah a manpha pente i hi. Hih naupang khat kim ciat pen Pasian kiang panin a hong pai letsongte ahi uh hi. Lungdam. A manpha naupangte ci-in ah drama hong lak a tate mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak. Hello, hello. Okay, tu-in ah lamna khat sam ni in ah, Feliz Navidad de lamna. Khutbetna tawh muak khawm siseh ni ei leh. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna kizom in ah Bible recitation a hau tangvalpa khutbetna tawh mawk khawm ziahziah lai ni ei leh. A kigin kal in ah thuzaksakna khat nei pang ning in ah maw. Zing ciang le thai ciang in ah naupang camp nei nuam ahih manin ah, tua naupang camp sungah hong makaihsak ding in ah Siamah Nuam hi leh Siamah Khawlnu hi ding a, tua camp sungah kua teng kah thei ding hiam cih leh kum 9 pan a tungsiah mate Sunday school naupang khempeuh kah thei ding ahih manin ah, tu laitakin ah minsin hong pia pen mimal 48 bang kipha in ah, a zenzen in ah min om nai lo om leh zong zing ciangin ah hong paisak un ci-in ah kizasak nuam hi hang. Zan khat giak hi ding a, ni nih sung tintan hi ding hi. Tua sungah mate, tua hun sungah i kipat theih nangin ah zing ciang nai 10 kipan ding ahih manin ah nai 9 le lang na vekpi uh in ah mate nong tun theih nangin ah kigen nuam hi hang. Nai 9 le lang hong lap unla nai 10 lian in ah tintan kipan ding hi ci-in ah tua kizasak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah khat om lai in ah tua pen bang hiam cih leh 17 ni in ah naupangte sport day kineihpih ding ahih manin ah, a lem leh mate futsal, Ampang futsal kui in ah naupangte sport day kimakaih ding ahih manin ah, tua lai mun ah kua teng kihel thei hiam cih leh Sunday school naupang a neu pen pan a gol pen ciang dong mate mimal kim khempeuh kihel thei ding ahih manin ah, a neu pente zong kihel thei ding, kum 3 panin ah a tungsiah maw kihel thei ding ahih manin ah, hehpihna tawh minsin group sungah kong gen uh ciangin ah minsin nong piak nang un ah hong thum nuam hi ung. Bang hiam cih leh bus kivaihawm ding, nek le dawn kivaihawm ding, letsong tuamtuamte zong kivaihawm lai ding ahih manin ah, tua hun sungah na kihel nop a leh, i tate kihelsak nop a leh minsin a hun lapin ah hong pia un ci-in ah thuzaksakna tua teng nei ning. Tu-in ah hau tangvalpa khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni ei leh. A hau tangvalpa. Khatvei Jesu kiangah mi khat hong pai a, "Sia aw, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang gamtat hoih gamtat ding ka hi hiam?" ci-in a hong dong hi. Tua ciangin Jesu in, "Bang hangin bang hoih hiam cih hong dong na hi hiam? A hoih khat bek om hi. Nuntak tawntungna sungah na lut nop leh thukhamte na zui in," ci-in a dawng hi. Amah in, "Bang thukhamte ahi hiam?" ci-in a dot ciangin Jesu in, "Mi that kei in. Numei tungah mawh kei in. Mi neihsa gu kei in. Zuau thu gen kei in. Na nu na pa zahtak in. Nang na ki-it bangin na vengte na it in," cihnate ahi hi, a ci hi. Tua ciangin tangvalpa in, "Sia aw, hihte khempeuh ka zuih khitsa vive ahi hi. Bang kisam lai ka hi hiam?" ci-in a dot ciangin Jesu in, "Micingtak na hih nop leh pai-in na neihsate va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah pia lecin vantungah na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla kei hong zui in," a ci hi. Tangvalpa in hih thu a zak ciangin, pah maisa mei. Amah hau mahmah ahih manin maikhingsa in a paikhia hi. Hih thu nungzuite in a zak uh ciangin lamdangsa mahmah uh a, "Che, Kua in hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam? a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute enin, Mihingte hih theih ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi, a ci hi. Tua ciangin Peter in, Kote in na khempeuh nusia-in nang hong zui hi lo ka hi uh hiam? Tua ahih ciangin bang ngah ding hi ka hi uh hiam? a ci hi. Jesu in, Ken a mantakin kong gen in ah, a hong tung ding hun thak sungah a minthanna tokhom tungah Mihing Tapa a hong tut hun ciangin, kei a hong zui note zong tokhom 12te tungah tu-in, Israel minam 12te tung mahah thukhenin na om ding uh hi. Keimah hangin a inn, a sanggam numei, a sanggam pasal, a nu, a pa, a tate, a leitang khat peuhpeuh a nusiate in a zah zakhat ngah kikin nuntak tawntungna zong ngah ding hi. Ahi zongin tu hun laitakin a neu mi tampite tua hun ciangin a lian hi ding a, tu hun laitakin a neu mi tampite a lian hi ding hi. Matthai a lian 19, a neu 13 pan 30. Lungdam. Amen, amen. Hi na, Topan thupha hong piaksak ta hen. Hong hilhsak sia siamahte zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Jesu tawh zong kisun pian ei mate. Telsiam mahmah uh ei. Tu-in ah Pasian min phatna hong neihsak ding Love le Peace class te khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni ei leh. Hun man kuan hi ta ei maw. Lawp mahmahna tawh khutbeng ziahziah lai ni. Topa itna lianin sangin ci-in ah Pasian min phat nang nei a tate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i hunte man kuan ahih manin ah mate, hi-in ah naupangte kum khat sung tawntung Sunday school kah in ah, Sunday school kah bek hi lo-in ah mate, a sin uh Pasian kammalte kha nih a khat vei ta exam kinei in ah, tuate sungah tua a matte pen kigawm kigawm in ah, tua a matte pen a tam pente a khatna, a nihna, a thumna ci-in ah, siamahte in ah hong gawmsak ahih manin ah, tu-in ah naupangte a hanciamna tungtawnin ah pahtawina kinei nuam ahih manin ah, letsong piakna khat nei ding hi hang. Tua ahih manin ah a zenzen in ah i taten a ngah kei leh zong mate, nu le paten lungkiat ding hi lo a, mailam hun ah zong i naute, i tate Sunday school ah paipih in ah, eite in ah panpih in ah, amaute lai hanciam theih nangin ah tha pia ding hi hang ci-in ah zong kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah letsong piakna pai ni in ah, tua hun sungin ah, masa pen in ah exam sungah mate, a khatna, nihna, thumnate letsong pia nuam masa ahih manin ah, Siapa Sia Lian Bawi in ah letsong piaksak nangin ah, amah cial ni in ah. Ok, naupangten zong mun na la kik un la maw. Hi-in ah hun man a dek ta, KFC ne kuan ta hang ei maw. Hey. Letsong piak khit ciang KFC ne ding maw. Tua khit ciangin ah good news mahmah khat om lai. Bang hiam cih leh WM nute tung panin ah mate, amau in ah a sum neih sunsun uh tawh mate, in nupi talin panin ah naupangte letsong piaksak ding ahih manin ah, den ciangin ah na pusuak uh ciangin ah nute in ah hua teng pan letsong tawh hong dawn tuah ding hi ci maw. Good news zong khat gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah, ok, lawm mahmah ta hang mate. Hi-in ah letsong ngah loten zong tuni bang ci ding? Lungkia lo a hanciam ding maw. Tua ahih manin ah tha kipia nuam hi hang. Kindness Group panin ah, khatna nihna exam lak panin ah khatna nihna hong gen nuam ing. Hihte pen bang teng kigawm lai hiam cih leh exam ciang bek hi lo-in ah Sunday school pongman kah mat tawh kigawm ahih manin ah, pawlkhatten pen Sunday school kah lo, a hang a exam ciang hong pai kiau cihte khawng zong om in ah, tuate hang, tuate khawng in ah mate, a mat tampipi a ngah hangin ah tuate mat pen kisim lo hi. Bang hiam cih leh Sunday school pongman kah cih pen thupi mahmah ahih manin ah, tuate zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih matte sung panin ah, li vei, tukum sungin ah li vei exam kinei in ah, li vei exam neihna le, attendance mate, tua mat teng kigawm in ah, khatna pan kong gen dia. I lawmna. Khatna pan gen kei ning ei, thumna pan gen ning maw. Hi-in ah exam mark 344 tawh a thumna ngah Kindness Class panin ah Sian Hoi. Khut bengna tawh muang nei leng pai samsam aw le. Sian Hoi, Sian Hoi pen Sunday school pongman kah mate, a tungah Zolai zong haksa sa mahmah. Bang hiam cih leh Mang lai ah, Mang sang ah kah ahih manin ah haksa sa mahmah ta leh zong Topa in ah tukum in ah gualzawhna hong piaksak, thumna ngah ahih manin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Sian Hoi, Sian Hoi, Sian Hoi, Sian Hoi, Sian Hoi, Sian Hoi, Sian Hoi. A nihna ah 353 tawh a nihna hong ngah hi. San Bawi, San Bawi. Khut bengna tawh muang siansian ding. San Bawi, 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 San Bawi. San Bawi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a khatna, mat 470 tawh a khatna ngah hi Hau Bawi. Khut bengna tawh muang khawm ziahziah ni. Hau Bawi, Hau Bawi, Hau Bawi, Hau Bawi, Hau Hau Bawi, Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam ei le sia. Tu-in ah Sia David, Goodness Class te letsong piaksak ding Sia David sam hi ni. Hi-in ah a thumna mat 351 tawh a thumna ngah hi Sian To. Thumna maw, khut beng na tawh maw khawm zizia ni. Sian Tawi, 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 Sian Tawi. A zom ah kikinsak ding a nihna ngah hi, mat 413 tawh a nihna ngah Kimpi. Kimpi, khut beng na tawh muak ziazia ni. Dangte khut beng na pia ni maw. Kimpi, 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 Kimpi. Eng tai ziazia, eng tai ziazia. Kimpi, Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah Goodness Class panin ah mat 443 tawh a khatna ngah hi. Kua hi ding? Ngai In. Khut beng na tawh muak khawm ziazia ni. Ngai In, Ngai In, Ngai In, Ngai In, Ngai In, Ngai In, Ngai In. Ngai In, Topa'n thupha piaksak ta hen. Sia David tungah zong lungdam mahmah e. Tu-in ah Sia Thang Ta in ah Joy Class te letsong piaksak dingin ah sam nuam hi hang. Hi-in ah Joy Class sung panin ah mat 274 tawh a thumna ngah hi. Kua hi ding? Kithei lo maw? Ok. Zunzun. Zunzun. Khut beng na tawh muak khawm ziazia ni. Mat 274 tawh a thumna ngah hi. Zunzun, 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 Zunzun. Zunzun, Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah mat 328 tawh a nihna ngah hi. Joseph! Joseph! Joseph pen kamtawm mahmah in ah, hih hangah pen lai hanciam mahmah maw. Khut beng na tawh muak khawm ziazia ni. Joseph, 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 Joseph. Heng tai ziazia uh lum. Ok, Joseph, Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah mat 469 tawh a khatna ngah hi. Ngai Lian! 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 Tai semsem o lum. Ngai Lian, Topa'n thupha piaksak ta hen. Sia Thang Ta tawh zong lungdam e. Tu-in ah Peace Class te letsong piaksak ding a Teacher Mary. Teacher Mary in ah letsong piaksak hen la. A thumna pan gen leuleu ni in ah, mat 314 tawh a thumna ngah hi. Kua hi ding? Sia San Lek, San Lek, Pandan Indah San Lek maw. San Lek, a a thumna mat 314 tawh a thumna ngah hi a tanu. San Lek, San Lek, San Lek, San Lek, San Lek, San Lek, San Lek. San Lek Topan thupha piaksak ta hen. Tu-in ah mat 334 tawh a nihna ngah hi Sian Duh. Cahaya Sian Duh. Sian Duh. Oh, wow. Tua dan ding ai vel le song sang vel maw. Ina Sian Duh. A nihna 334 tawh Sian Duh a nihna ngah hi. Topan thupha piaksak ta hen. Tu-in ah khatna. Pasal. Kua hi ding? Peace class panin ah mat 400 tawh a khatna ngah ahi Sian Kul. Ok, a khatna pen mi nih ngah maw, 400 tawh. Joel! Sian Kul le Joel! Hong pai ziahziah vo, hong pai daidai vo, hong tai daidai vo. Amaute nih in pen a mat kibang maw, 400 tawh a khatna ngah uh hi. Teacher Mary lungdam mahmah ei, thank you. Tu-in ah Upa Pa Mung in ah hehpihna tawh letsong piaksak le maw. Hi in ah pongman kahte om ahi ve. Bang hiam cih leh kum khat sung tawntung pongman kah cih pen ne dah lo mate. Kalsim a pongman kah ciatciat cih pen cihtakna khat zong ahih manin ah, tuate zong pahtawina pia nuam ahih manin ah, hi in ah tua pen kindness panpan ni in ah mate, Pa Mung in ah letsong piaksak. Kindness panin ah min, kindness panin ah mi li bek om maw, pongman kah khat vei zong a pelh het lo. January panin ah October kha ciang mate ka sim uh hi in ah, November le December pen vai tuamtuam tawh sim nawn lo maw. October kha ciangin ah pongman a kah, kindness panin ah mi li pha ahih manin ah tua teng a ban a ban ah kong sam ding a, hehpihna tawh hong pai pah un ci-in ah kisam tuam hi hang. A masa in ah Hau Bawi, Nem Bawi, Cing Tawi, Cin Kang. Tua teng li hi in ah amaute pen mopawi om ta leh, vai tuamtuam om ta leh, Sunday school pelh het lo in ah, Sunday school pongman hong kah ahih manin ah, amaute i pahtawina in ah certificate pia ding hi hang. Ok, khat khat ta, mah na kizaih vo le maw. Hau Bawi, Nem Bawi, Cing Tawi. Letsong mangngilh kha ing la kik vo ye, ye letsong om lai ding maw. Hau Bawi. Ok. Pa Mung lungdam mahmah ei. Tua khit ciangin ah letsong piaksak ding Sia Piang om na, Sia Piang. Sia Piang in ah Goodness te letsong piaksak hen la. Kum khat sung tawntung Sunday school pelh het lo in ah pongman hong kah Goodness panin ah mi bangzah om hiam cih leh mi nga om maw. Tuate pen mopawi om ta leh, dam lo hi ta leh zong Sunday school kah teitei a tate ahih manin ah tuate zong pahtawi nuam hi hang. Tua pen kua teng hiam cih leh Ngaih It, Sian Tawi, Hau Sen, Sian Khual, Nau Tuang maw, Goodness panin ah tua teng hi. Kawmpai samsam un la, hiah na la sawng na la pah un maw, Ngaih It. Lungdam mahmah e Sia Piang, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah kua sam na om hiam cih leh la sawng piaksak dingin ah Pa Thang om na? Maluri Pa Thang. Om mate. Ok, Pa Thang in ah la sawng piaksak hen la. Maluri a Pa Thang maw? Siankhualte pu. Pa Thang in ah love class teng piaksak leh ci-in ah amah sam nuam hi hang. Hi-in ah joy le peace te pen siamahte in minsin a sit ciangin ah kuamah om lo. Bawngmah na ka kuamah om lo ahih manin ah amaute la sawng ngah lo ding. Tua khit ciangin ah den in ah exam mark sungah zong mate love class te kihel lo, bang hiam cih leh amau pen lai zong gelh thei nai lo. Hi-in ah hoihtak zong ciamteh thei nai lo ahih manin ah amaute zong exam nei lo ahih manin ah letsong zong om lo hi cih khat zong kitheisak nuam hi hang. Tu-in ah love class panin ah Shasha Papa ci ding hiam mate, love class i cihte pen naupang kum 5 nuaisiah hi-in ah a pelh het lo mi nih bek om ahi ve. Naupang 40, 50 sung pan ah a pelh het lo maw? Hi-in ah pawlkhatte biakinn pai napi-in ah ahi zong a nute kiangah a tu pawlkhat om maw? Sunday school kah lo. Tu pawlkhat om, tuate zong min kisim lo maw? Tua ahih manin ah a pelh het lo mi nih bek om. Tua nihte pen bang danin ah amau Sunday school kah hiam cih leh a nu nau suakta lo zong Sunday school kah e maw? A vengte tawh a nu in ah hong tonpih in ah tua pen hong tonsak in ah maw? Tua pen pakta mahmah ka hih man un ah mate, tuate khatvei zong pelh lo ahih manin ah tuate pen kuate hiam cih leh Nau Cing le Nau Zun. Om na, Nau Cing le Nau Zun unau hi ei maw? Hi-in ah a nu nau suak ahi zongin ah Sunday school pongman hong kahtan maw, thupi mahmah in ah Nau Cing le Nau Zun. Hong pai vo. Love class pan amaute nih bek maw, pongman a kah naupangte hi ci-in ah khut bengna tawh pahtawi ziazia ni. Nau Cing le Nau Zun unau hi-in ah. Etteh huai mahmah hi. Hiah letsong sang uh maw? Lungdam mahmah e Pa Thang. Hi-in ah letsong sang tate mimal kim ahi zongin ah a sang nai lo, a sang lai ding. A tate mimal kim zong Topa'n ah thupha hong piaksak ta hen. Hi-in ah tu-in ah naupangte KFC ne dingin ah paisak ding hi hang. I thukim na, okay, ding nai lo ding. Ding nai lo dingin ah, siamahte in hong makaih ding maw? Love class pan pai masa ding. Hih lam pan, hih lam pan na pai vo maw, hih lam pan na pai un la. Love class, tua khit ciang peace, joy, goodness, kindness ci-in ah maw? No KFC na ne ding. Tua sungin ah hih lai mun ah om nu le pate in ah zong kha an ne lai ding. Amen. Tuni a hong kigen ding Pasian kammalte pen ei a ding ngiat hong kigen ahih manin ah speaker cial leng zong mate sum tampi tak bei ding. Ahi zongin ah speaker cial kul het lo a, pawlpi sungah Pasian in ah hong koihsak sia siamahte tung panin ah, minute 5 ta hong nei lai ding ahih manin ah lawp mahmah na tawh ngai lai ding hi hang. Amen. Hi na, hih lai munah om nu le pate a dingin zong den ciang niangtui le mo om ahih manin ah, lawp mahmahna tawh ngai lai ding hi hang. Hong kigen khempeuh Pasian kammal pen, aw, kei a ding hi, ka innkuan sung a ding hi, ka tate ka patah zia ding hi ci-in ah a sang siam dingin ah zong tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah siamahte hun sawt kha leh a vekpi vang sam phot ning in ah maw. Hun hong nei dingin ah, siamah Pinky Y ahi zongin ah, siamah Niangkawk ahi zongin ah, siamah Lunpi ahi zongin ah, hehpihna tawh mun hong lak nadingun ah kizawn nuam hi hang. Tua khit ciangin ah thupi mahmah mate, nu le pa tungah thapiakna Teacher Mary in ah hun hong la ding hi cih maw. Tua tawh i hunte zo ding hi manin ah, lawp mahmahna tawh ngak ding hi hang. Tua a pai naupangte KFC ne ding, tua khit ciangin ah nupite tung panin ah letsong zong kihawm ding ahih manin ah, a ngah loh kuamah om lo ding, na vekpi vua kicing dingin ah hong vaihawmsak ahih manin ah, zangkhawm in ah sangkhawm ding hi hang cih kigen nuam hi hang. Tu-in ah siamahte tung panin ah hong pulak ding amau Pasian kammalte khutbetna tawh mawk khawm sese ni ei leh, amau kammal hi kei maw. Halleluiah. Nuam i sa hia ziahziah? Ko bel a nunung lamah thugen siam lua, a nung lamah ang koih ci bel hi kei in maw. Hi na, a masa pen in ah, dana hun hoih hun nuam pha ngahsak i biak Pasian tawh lungdam ko masa hang mate. Kum khat tawntung mate cidam taka ahi zongin ah natna satna i thuak zongin ah mate, ni tampi mah i kalsuan khit ciang tuni hong tung maw, ahih ciangin ah i bek tham lo in ah hiang kikhawm mimal kim tungah zong lungdam, a diakdiak in ah nu le pate tungah zong lungdam, bang hang cih leh nomau hang mah in ah mate ko a mai-ah hong ding thei hi ung cih mate. Nomau hang in ah naupangte hong om kei leh ko zong hiah a mai-ah hong ding thei lo ding maw. Hi na, na khempeuh pen Pasian in ah hong bawl hi maw. Hi na, tua ken kong gen ding pen thulu dan mah a pai ni mate. Nia, pate pattah zia ci, pate vaipuak maw. Hello, sorry. Tate pattah zia maw. Excite kei hang e. Hi na, sanggamnu San Kim in maw, na khat tua slide thu na i, ei zong hih Sia Lian Bawite khawng dana, i siate khawng dana gen ziahziah nuam e, ke ding in ah. Mate, a yang a, i hun tawm luai ciang a, gen man vet lo ding. Tua hi na, nu le pate in maw, ahi zongin ah, nu a piang ding, pa a piang ding, te na hih taka kammalte maw, na na etsak leu cin cih maw. Tua lo, hih Lai Siangtho ahi lo maw, tua hilhcianna maw, Lai Siangtho sungah ken pen hilhcianna Lai Siangtho sim e maw, hi na, tua pen tuhun a khangthakte ci ding hiam. Hih siamah Kawkte khawng in thei lo thei maw. Hi na, hun lui pian ei ciang a, i tam ka gen loh hangin ah tua sunga teng zong sim gai leng a kicing khin lua ta hi maw. Ciangin ah tuni kong thugen ding ah zong i sia teng zong tawm hel, tawm ta hel nuam kai ve. Bang ci leh a etteh tak maw, pate dinmun ah ang ding uh in ah tua zong amaute tungah a ngen nuam ing maw ci in ah. A masa pen in ah bang pai nuam hiam ci leh, hih hilhcianna Lai Siangtho sungah bang gen na hiam ci leh, Efesa, hih den ciang maw, hih Lai Siangtho, Efesa a lian 6 a neu 4, hehpihna tawh Efesa a lian 6 a neu 4 en masa, ken na pia kha lo kaih ciang maw, media te na theisiam vo. Hi na, pate le tangvalte bekin sim ni maw, tua Lai Siangtho mun pen maw. Efesa a lian 6 a neu 4. Aw, ngaihsak ni. Sim khawm pak ni maw, pate le tangval, pasal a kici teng ci mai ni maw tuni. Amen. Lungdam ei maw, thu mang thei luai. Hi na, pa i cih in mate bang hiam, innkuan khat a dinga pa pen thupi mahmah hi ve maw. Hinah hih leitung a gen leng hih leitung mipilten pen research a bawlna bang dan na gen hiam cih leh naupang khat kum 10 a phak, kum 10 nuaisiahte mate a pate uh tawh omkhawm le pen ci laivuanna ahi zong bangci dia mat tam ngah deuh cih dan maw. Tua dana amau thu na mu hi ci. Hinah ciangin ah hih i Lai Siangtho sungah zong i Paul le Thuciam Lui mun tampite sawm zong mate Pasian hong hilhna hangin ah ci. Tate nuntakna in Pasian a lungdamsak theih nadingin nu le pate tavuan in tate pattahna ahi hi maw. Tate pen Lai Siangtho tawh kituakin khalam nuntakna hilh ding tavuan mate a nei pen nu le pate ve maw. Ahi hang pen pawlkhat nu le paten pen bangcia tate i pattah ding pen biakinn khawng ahi zong, sanginn khawng ahi zong, Sunday school khawng mah ahi zong kisa inah. Ahi hang a taktak pen gen ni ci leng pen tate a kipattah nading pen i inn ahi ve maw. Ei i inn ciat ah mate i pa ngiat in tavuan hong la ding maw, hong pantah ngiat ding, tua hi le pen bangci dia i tate pen khuasuak maw, khuasuak. Hinah hih dena i slide pen na simsak leu cin maw. Siate cih dan le lai khawng tawh gelh leng pen amah hun kingah lo de, pawlkhat in pen phone khawng tawh zai inah a yang inn tung ciang en nawn lo cih khawng e. Tua dan om thei in a yang hehpihna tawh na simsak leu cin kam tawh gen sang zong maw tang zai zaw. Bangci le ei Khristian te hi mah bangin ah Pasian thu tawh mah pai leng mate tampi ei a dingin ah i mailam kalsuan nading hi zongin ah i nuntakpih nading hi zongin ah maw thu hoih hi zaw inah i pai pah ni inah. Ya bang gen lai hiam cih leh pate inah tate pen Pasian lam zong makaih ding mate zong sikan maw, discipline neihsak, sikan tawh zong hilh ngiat ding maw. Ciangah i thu tuamtuam hi dan a naupangte cinah en neusiak lo ding. Bang hang cih leh naupangte mah in pen ei nu le pate pen muanpih ang nei ei ciangah, dena siamaten gen khitsa mah banga sepna bawlna khatah a nei ua leh no a hoih maw hoih lo maw etsak dingin ah, tua pana a hoih lo ahih leh hih na bawlna hangin ah nang bang ngah nei hiam, nang a dingin ah cih dan a maw dong ding. Tua leh amah a dinga hih a pumpi a natna ngah maw ahih kei leh amah a ding hih khat a bawlna hangin ah hamphatna ngah maw cih dan maw thudot nei hamtang ding ci ve maw. Tua inah tua naupang inah a hoih le a hoih loh pen khen thei ding cihna maw. Tua inah tua lo pate inah tate tawh hun lakhawm le pen maw. Picing a diakdiak bang hi ei social media tu laitak pawl luai cianga ken bang i Sia Lian Bawi ahi zongin ah Sia Thang tate maw. Sia David zong nunga nau luai khawng post kei ve maw. Amah bang tang suak nai lo ahi hang a ta neih ding tungah a tavuan neih a cih lam pen a kilatna maw de, a man zong thei lo ding. Ahi hanga a suak nai lo a ta a ding pen a man ama tungah a tavuan neih ding pen lakkhol khin e. Bang hang a kisam ding ten a man vaihawm tai ve maw de. Bangzah ta etteh vai. Ahi na cianga Sia Lian Bawi te ci leng amau pen gym khawng, oi hih siapa kei Pasian thu gen cih dan hi lo. Bangci dia naupangte mah de sumpite bang, sumpi bang om mawh ci ni. Om mawh, a tungah ken sumpi pen class sungah ngom mawh pia de cia ken siapa ta sa lo e. Siapa ta sa lo inah, nang na pa kua hia le ka cih leh Sia Lian Bawi cia, oh, Sia Lian Bawi maw. Cih dan ka cih ciang i naute zong cidam lua e maw, cidam lua i ciangah. Hi inah a pan zong bangci Pasian thu bek tawh pattah lo in gym khawng paipih mah de. Bia van lei khawng zong a paipai na tonpih le pen ei a mute a ding zong, aw hih siapa na a tate a makaih zia maw, ei zong i leitung lam ahi zong inah, Pasian lam ahi zong inah a tonpihna hoih e, etteh taktak ei maw, a tate hampha tak e, a tate a ding hun pia zo ci maw. Ciangah Sia Thang tate pen ken bangci dan nan kiam cial amau zong i paina khat nei le live view nei ve maw i thei. Tua pen tu laitakah a neih uh pen tanu nih ahi ve maw de. Tanu hi napi inah Siansian le Lelen pen hih kimawlna tung khawng kahto vanvan e. Kei bang bangci dia ka dipna kuatsak e, ui. Siaten bangmah ci kei ta kei maw cin, siamah Cing Nun bang gen kei. I Sunday school khawng kimuh khit khawng ciang, ko gel kibada thu khawng kikum in a kigelh le hong pen. Siamah naupangte hang taktak kei maw, pasal mah amah bang hi lo maw, van van ci leh. Siamah Nun dawng khat pen bang ka deihna bang hiam ci leh. Numei ahi hang pen amah bang ci leh ngek bawl lo maw. Ina, kenten amau tua tung kah tua hi ve maw. Kia maw bang maw ahih leh pen. Amau tua a cu khansa ding. Aw, hih tung kahto kei cianga na hi, nidangte kahto ding, kahto lo ding, zaw amau hong khen thei ding ve maw ka cih cianga, a tate sepna khat pen khaktan masa lo. Banga le, amau le amau kal, ha, ngaihsunsak maw, ha. Theisiam ziau ni. Ka gen nopna. Khak masa lo, a tate sep nop pen khak masa lo. Ken ni ci, kum suko banya ci masa lo maw. Kan, tua nan ci ziau ni. Ka gen nopna thuk zaw in a yanga. Na khat luai na. Tua hi na ka gen nopna uh a. Pate in pen mate. Bangbang dinmun a i tung zongin sia i hi zongin a. Innkuan a dingin a thupi pen hi uh teh mate. Tua hong mangngilh kei le uh cin. Pate in tate tungah mate, itna lakin a mate. Bangbang nasem a diakdiak bang hi mali ci leng pen nasem kita mai ve maw. Tua ciang nasem ciah ciang, i nasepna gim mah ni, tawl mah ni. Ahi zongin a, i zi i tate a ding ngaihsun ngiat in a mate, hun i piak ding tua mahmah thupi hi mate. Kam nem khat nang a ding a, na pau khat pen na tate na zite a ding a tha hi thei maw. Tua ciang no zong thupi lua in ei u maw. Kawlte pau le ei u ci nia. Ai cianga nang le nang kineu sek lo ding maw. Tua hi na, i tua lo a ban dena, i San Kim in hong lakna khatte maw. Tua pen Hilhcianna Lai Siangtho bu laimai 1956 hi kha thei in cin tua Lai Siangtho bu a neite na sim le uh cin tua sungah zong maw. I kimu thei hi ci lungdam mahmah, genkhial om leng maisak un la, lak theih ding om a le zong mate. Khat le nih na na zuihsak un ci. Lungdam. Pate tangvalten amen ci ni. Tun nute a ding maw. Nungakten zong na ngai ding. No hun ciang siam mahmah ta ding maw. Nute a ding nungakten gen ding maw. Ina, nungkum a da, nidang a zong mate Siamah Muang i tawh ko kisuang kei e. Ko nupi nai lo bang hanga gen ding ci Siamah Cing Nu sawl kei e maw. Ai hang, no nupi khin le uh cin, tua dan ding mah hi e cin gen gam nawn lo ding ci zel ai cianga maw. Nungak teng ina hong gen ding hi ung e hi ina. Dena zong, Siamah Hoih Nu in mate tampi tak nute a ding amah, naupangte thupitna cina nute a ding hong gen zaw ina mate aman tua sungah tampi tak om khin ahih manin a kei ka kinginna pen a lang maw hong khiam ding ina i hun zong, tampi tak bei ta ai ciang maw. Hi ina nute a ding ina, ei khut tawh sep kul lo a mate i kam tawh tate a dinga, nu etteh tak i hih nadingin mate ina tua, chet nga chet li khawng maw hong gen ding ina khatna mate, zing i thawh pana pen nute pen tate mah tawh kiom zaw ai ve maw. Dena, Siamah Hoihte gen dana pate pen a tamzaw nasem kuan ina i tate thawh khawng zong kiom lo thei maw. Ina nute tawh kiom ahih manin a, i tate i thawh i muh beka mate ei zong pen, khat veivei ciangin a lungkhamna tawh i thawh hun zong om ding maw, haksatna tampi tak tawh i thawh hun om ding. Ahi zongin a i naupangte mate i mai mahmah a muh ung cianga maitai ngiat ding maw, lungdam mai pua ngiat ding ci. Tua hi le pen amau zong, ei lungdamna maitaina tungtawna sun tawntung a sangkahna vua, a sep a bawlna vua pen amau zong a lung uh nuam dingin a, lungdam ma maw, zingtho ding hi ci. Nihna ah nu khat i hihna ah mate angtang ngiat ding. Khatvei ciangin ah i tate i duh le deih zong pia zo kei mah hang ei mate, ahi zongin ah nu cih kammal i sungah mate tampi tak, hih mi minthangte bang tampi tak en leng pen a nute uh thungetsakna tampi tak om mai ve maw. Tua ahih cianga nu cihna sungah pen, i angtan mahmah ding maw, nu khat i hihna pen, nupi khat tun ta nei khat le ta nei lo khat pen a lungdamna zong kibang lo ding e. Tua ahih cianga nupi khat in ta a neih nak le pen nu dinmun nu tavuan pen a cing mahmah maw, ama tungah Pasian in thupha a piak a cing mahmah, nu cihtak mahmah hi ci. Tua ciangin ah, i tate pen maw itna mit tawh en ngiat ding maw. Ina dinai ka gen dana tamveipi tak, i lungkham hun tua dana a om hangin ah itna lakkhia ngiat ding maw, awnem tawh hopih ngiat ding hi hang ci. Tua cianga i tate thanemna pen maw mi tungah gensak lo ding. Khatvei ciangah ei i ngei a kua teng om zong kithei nawn lo e. Thei kha lo inah i tate om ta leh, i tate khawng gen siam a te, a kicin lohna i tate pen ei sung pana piang mah ahih ciangah kicin hun om vem, kicin loh hun om vem maw. Tua ahih ciangah ama zak mah ah pen amah tai ding tua bel poi lo, ei bangci dia i tate tawh kikal ah mate ei kia hi inah poi lo. Ahi hang mi lakah i gensak ciangin ah aman pen, aw ka nu pen tua dana mi lakah hong gensak cinah amah pen a mai mial den maw. Tua hi inah, i tate pen mite tungah i gensak khak loh nading maw. Hi inah tua ciangin ah i tate dena siamah Hoih Nun zong gen inah i tate zak ah mate, mi gensia lo ding, mi tawng lo ding mate, ei Zomite paunak ah mate, sakhi a pi san a neu san a ci dana mate. En, amau zak ah pen mi gensia in mi hoih lohna i gen a leh pen amau zong tua mah zui ding hi ziau maw. Tua ahih ciangah nute tungah mate tampi tak nute tawh kiomkhawm zaw ahih maninah nute tungah tua i tavuan pen maw, i tate zak ah mite i gensiatsak khak loh ding, mi i thu limlim maw i gen khak loh ding. Tua hi in cin a tawpna ah i tate pen thunget zia hilh ngiat ding inah thungetsak ding cih maw. Inah tampi tak i zakzaksa zong om, a sinsinsa zong om, a sin nai lo zong om ding ahih maninah maw. Tua teng kei tung paninah, tua teng hong pulak nuam ing ei, lungdam. Nute le nungak tengin amen ci leuleu ni ei le. Amen. Tuna Sunday School a thupitna siamah Lunpi. Ken zong a tomin ah Sunday School thupitna tawh kisai tawmcik hong gen nuam ing. Eite i theihsa mah bangin ah Sunday School i cih pen i no tung pek panin ah ei thu um mi naupangte, ei thu um mite adingin, i no tung pek pan i kahna maw taw, i kahna ahih manin a kah ngei lo cih, hih Sunday School a kah ngei lo cih pen a tamzaw in ah om lo ding hi hang. Tua sung mah panin ah ei thu um mi Khristiante adingin ah, kha a lam tawh kisai in ah, hong hilhna mun zong hi maw. Hong hilhna mun, eite i kipatna lampi ci leng zong pen hih Sunday School pen tua danin eite i kha lam tawh kisai in ah, i kipatna lampi ci leng zong pen khial tuan lo ding hi hang. Nambat nih, a nihna in ah, bang hanga Sunday School kikah hiam maw, bang hanga Sunday School kikah hiam? Naupangte a tamzaw in ah nute pate in ah Sunday School kha ei cianga a kah ci zong tampi tak om ding. Tua sung mah panin ah, a dang a tawm naupang, a dang naupangte in zong in ah kha lam tawh kisai khantoh nading, Pasian thu tawh theihtel a maw, Pasian thu tawh, Pasian thu sungah nuamsa a, kha lam tawh kisai khantohna a ngah theih nading cih dan lunggulhna a tuamtuam tek tawh a kah ding, a kah naupangte zong tampi tak om thei ding hi. Ahi hang, bang hangin, a hang a kiban loh hangin ah Sunday School cih pen, pawlpi le maw taw eite i no lai hunte, i kumte ingin nakpi tak thupi mahmah hi, a thupi mahmah mun hi cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, a thumna in ah, Sunday School i kah tak ciangah i nuntakna sungah maw taw bangteng khantohna ngah hiam cih pen i tate zong i sit zel ding thupi sa ing. Sunday School kah cih, kal khat, kal khat pongman a nisim a pai den in ah, kha thu lam ahi zong, hih dan a nuntakna a hoih lo gamtatna ahi zong khanto kei le pen a kahna uh pen bangmah a cu om lo ding ahih manin ah, nute pate zong, oh, hih ka nau, ka tate Sunday School a kahna tung panin ah, khantohna bangteng ngah hiam, bangteng Pasian tawh kinai semsem in Pasian i a deih bangin gamta hiam cih zong sittel ding thupi sa ing. Nau, tua ciangin ah, a lina in ah, naupangte adingin ah maw taw, eite pen zong etteh huai, pawlpi ahi zong, pawlpi ahi zong, nute pate ahi zong, sia siamahte ahi zong pen naupangte adingin ah etteh huai in i gamtat ding mahmah, naupangte mai-ah tua dan a etteh huai a i om ding thupi mahmah hi. Tua ciangah naupangte adingin ah a masa penpen in ah zong hih Lai Siangtho kammal tawh kisai in ah, Kawlte pau le nuh ka pat daw nuh yi maw, a taihcuina mun masa zong ahih manin ah, tua bangmah in tua tung pan ah amau zong khangto in ah hih Lai Siangtho Sunday School pan sinte hi zong, nute pate i sinsak kikte hi zong in ah, tuate mah tawh khangto to in ah, tu dong ciang dong leng zong Lai Siangtho kammal a sim uh ciang zong tuate mah amau in zong lo thei zel ahih mah bangin, tua dan a hoih tak a nuh ka pat daw nuh yi taihcui ing in ah a khantoh semsem nang uh zong, ei tengin kimak lettuai in sem khawm tek leng tampi tak thupi mahmah hi ci zong gen nuam ing. Naupangte ing in ah i kha lam tawh ahi zong maw tawh, upna lam tawh ahi zong khantoh semsem nang ding in ah hih Sunday school pen mun hoih penpen ahihna lam ahi pen phawk semsem in, a kisamte puah ding, a hoihna lamte semto khawmkhawm in thasan ciat ni ci-in tawmkim cing in hong gen nuam ing. Lungdam ei. Lungdam hang ei le, Sunday school thupi nang gensak Siamah Lunpi Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi na Sunday school kah pen thupi mahmah, mate a kah le a kah loh pen hong kilamdang mahmah hi. A kahte in ah mate i aw theihna i thu mang ei ve maw. A kah ngei lo khat pen thu hilh leng hilh theih ngiat lo. Kei thu lo, ama thu lo thu sa lo mate. Hi na tua ahih manin ah i tate a hilh hak ma Sunday school ah kha ngiat ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Tu in ah thupi mahmah om lai ahih manin ah i vekpi in ah dingto ni in ah mate. Pasian kammal pulak ding Teacher Mary le Sia Lian Bawi khut bengna tawh muak khawm ziahziah ni in ah, amah zong sau lo ding maw. Minute 5 tuak ka ci hi in ah. Tua khit ciangin ah Siapa Sia Lian Bawi in ah birthday te thungetsakna ahi zongin ah hun om lai le Siapa in ah makaih ding a, amaute hun i piakna in ah khatvei khut beng khawm ziahziah lai ni ei le. Ei a dingin ah thupi mahmahte ahih manin ah khahsuah lo ding hi hang. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Actually, ZGA church started 2011 is Thangtha, Pastor Thangtha. ZCA 2011 in ah, That time, Pastor Thang tungtawn kipan in ah. Yeah, that time church members only 20, 30, like, Tua hun in ah pawlpi member pen 12, 20 kim hong bek pha hi. Okay, they need to sit down or stand up. Tuni maw le. Den ciang KFC ngah lo lai ding ding kha lai lai leng mate. Na mahmah sam. Yeah, we started the Pandan Jaya. Okay. Pawlpi pen Pandan Jaya pan kipan in ah. Now increased about like 1,000, like, I don't know how many church members here. Bangzah lian i phat hiam tel kei ngai zong Topa hehpihna i phat hi. Yeah, amen. God bless ZCA. ZCA, Topan thupha pia hi. Topan thupha pia ta hen. Amen. We praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Topa minthan ta hen. Hallelujah. Actually, I prepared some, this verse. Today is Sunday school is verse, 2 Peter chapter 3, verse 18. Tuni i thubulphuh hi Peter nihna a lian 3 a neu 18. Yeah, now is Sunday school already left here. Yeah, so this verse, can you show the Bible? Yes. Peter nihna a lian 3 a neu 18, hehpihtakin i simkhawm dia. Yeah, actually, I passed that, but never mind. That is very important. Children grow in the grace and knowledge of Jesus. Naupangte pen hehpihna sungah, Jesu theihna sungah khangto cih pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Yeah, now we can see the Bible. We read together. Lai Siangtho sungah mu hi hang. I vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Tuhun a kipanin a tawntungin amah in minthanna ngah paisuak ta hen. Yeah, Bible is very important. This Bible is very, very important for children. Hih Lai Siangtho pen naupangte a dingin a diakdiakin a thupi mahmah hi. Yeah. Most of our parents, I don't know, do you have a worship at your house? Nu le pate ken theihpih kei ngai zongin ah, na inn uah thunget hun ahih kei leh worship hun tate tawh na nei khawm uh hiam? When my daughter and son is around 7 years old, we start worship at my house. Ka tanu le ka tapa kum 7 khawng a phak uh a kipanin ah ka inn uah ko Pasian biakpiak khopna ka pan uh hi. Sometimes we teach my children and the church. Oh, yeah, you read the Bible more louder and perfectly, like that we teach them. Khat veivei tate hilh in ah, Lai Siangtho na sim uh tak ciangin ah simkhia ziahziah ding, a ngaih in sim ding ci-in ah ka hilh zel uh hi. Yeah, we taught them, judge them, and then children complain to me. Tua ciangin ah i tate in ah hong complain in ah, a bangci dan hiam hong ci thei uh hi. Mama, This worship time is very difficult for our heart. Hih biakpiak khop thunget khop pen ko baihsa lo hi ung ci-in ah taten complain thei uh hi. Actually, worship time is need to be happy. Tua Pasian min phat hun cih pen lungdam ding hi lo hiam ci-in ah. Oh, no, we are very difficult. Oh, we are unhappy. Ei lungdam lopi hang, Pasian min phat ci-in ah, ci-in ah hong complain thei uh hi ci. Yeah, we ask God, we need to have worship at my house, don't need to have worship at my house. Tua ahih manin ah inn ah Pasian min biakpiak theih nadingin ah ko zong deihtakin ah thu ngen khawm hi ung. We ask God and then listen God's will. Pasian in bang deih hiam, koici bangin ah hong paipih nuam hiam ci-in ah Pasian tungah thu ngen in ah ka lungngai thei zel uh hi ci. I, my husband, I, my daughter, my son, all together ask God. Kei ahi zongin ah ka pasal, ka tanu, ka tapa in ah thu ngen in ah innkuan a dingin ah Topa deihna ka lungngai thei zel uh hi. I don't want to control them to have a worship at my house. Ka tate pen ken hih ci le sa tawh ukgawp nuam lo in ah. I ask God, Father God, you say to them, my son and daughter, to have a worship at my house, don't need to have a worship my house. Tua ahih manin ah ka tanu le ka tapa in ah amau worship ahih kei leh thungetna inn ah a neih nop nadingin ah Pasian kiangah nang thu hong gensak in ci-in ah thu ka ngen zel hi. Yeah, if you want to have worship at my house, you say to my daughter and son. I inn sungah biakpiakna i neih khop nop leh i tanu i tapate pen i gen ding ahi hi. After 1 minute, we ask God and then pray and open eyes. I ask my son and daughter, how about that? What is God's will? Aw, ka tanu ka tapate kiangah a gen nopna in ah, inn ah biakpiak ding Pasian deih maw deih lo cih thu ngen un ci-in ah thu ngensak in ah, minute 1 dai didia in a om khit uh tak ciangin ah, tun bang nong gen ding uh na nei uh hiam ci-in ah ka dong thei hi. You guess. What kind of things that God said to you? Pasian in bang gen ding hiam cih na gen thei uh diam? How about it? Have worship at my house or don't need to have worship? Yeah. Inn ah biakpiakna lui ding le lui loh ding pen Pasian koi deih zaw ding hiam cih pen thei ding hi uh teh. Yeah, we have worship continually until now. Tua ahih manin ah ka tanu ka tapate tungah ka dot mah bangin ah, amau zong Pasian in deih zaw hi cih tel ahih manin ah, tuni tan dongin ah biakinn hi ta leh a diakdiakin ah inn ah ko thunget khopna nei khawm den hi ung ci. Amen. Yeah, that time also we are very difficult, like you. Ko zong ka tate uh a naupang lai in ah hamsa mahmah in ah. No job. Nasep nei lo in, sum nei lo in ah. My husband work at church. A yang ka lawmpa in ah biakinn ah. I don't know, pastor sem in ah. Your ZCH pastor is how much you get salary from church. That time very difficult. The Korean church also give, yeah, salary very little. Yeah, very, very. No pastor ten bangzah pawlpi in khasum pia ding cih tel keng, ko zong ka kipat cil un ah, Korean pawlpi ah zong khasum tam lo ahih manin ah hamsa sa mahmah ung. Yeah, and then we just pray to God. A yang in ah Pasian kiangah thu ngen in ah tha ka la uh hi. You are my daddy, give me good things for our family. Tua ahih manin ah ka innkuan uh a dingin ka kisap uh na hoih teng pia in ci-in ah thu ka ngen uh hi. Even though sometimes they complain to me, "Ah, very tired. We don't need to have a devotion in my house." Ka tate in ah khat veivei a gim lua ung, devotion nei nuam khang, thu ngen nuam khang ung cih ciangin ah zong. Yeah, when we go to other city, 5 a.m. and then wake up 4 a.m. for have devotion. Tua ahih manin ah khat veivei bang ka khualzin ding uh tak ciangin ah nai 5 a pusuah kul ahih manin ah nai 4 ah tho in ah a devotion zingsang maw tawh Lai Siangtho simkhopna, thungetkhopna ka neihpihte zel uh hi ci. We don't give up to have devotion at my house. Tua ahih manin ah ko pelh het lo dingin ah ka hanciam mahmah uh hi ci. Most of know, my daughter is study here and London, now graduate university in London. Ka tanu pen a tamzaw in ah hong theihpih ni uh teh, Hannah pen Malaysia ko tawh na sem khawmin, tua khit tak ciang England ah sang kai in ah tu in ah Korea maw tawh pasal hong nei hi, hong nei ta hi ci. Father God provide her money for school fee and life, all life. Pasian in ah ama kisap khempeuh maw tawh amah Manchester i cihcih mun ah sang a kah hi in ah, tua ama sang kah ding nading nangawn a vekpi in ah Pasian in ah hong sik toto hi ci. Yeah, God provide my son's life also, university and everything. Ka tapa Son zong hih lai munah a sangkah nading mate Malaysia University khong a kah inah tua khempeuh zong Topan hong sik toto hi ci. Even though church give me the low salary, and then we don't complain to church. Biakinn paninah khasum tam ngah lo hanginah complain ngei loin ahi zonginah Pasian ko kisapna hong sik veve hi. We just have a prayer time and worship time to God. Tua ahih manin ko Pasian tungah thunget hun ahih ciang, ahih kei leh lasak hun, Pasian phat hun innkuan inah ka na nei khawm den uh hi. Yeah, so now I know most of people, yeah, our ZCA church members to have devotion and prayer time and fasting time. Ken zong kong telpih hi, a diakinah ZCA pawlpi innkuan mimal inah antan hun ahi zonginah, thunget hun ahi zonginah na neih den uh pen hong tel ing. God will bless all of you. Tua ahih maninah Pasian na vekpi uh a thupha hong pia hi ci. Korean church also, wow, your ZCA church will be receive the best things from God. Korea pawlpite mah banginah ZCA pawlpi na zong a hoih penpen pen Pasian kiang panah ngah ding hi uh teh ci. Thu na ngetna uh le maw. Amen. Amen. Yeah, you have a faith through your whole Christian life. Tua ahih maninah na Khristian nuntakna a thupi mahmah inah upna khahsuah ngei lo ding hi teh ci. So I ask you, please have a worship at your house. Tua ahih maninah tu-inah kong ngen hi, hehpih takinah innah mate biakpiakna nei un innkuan ciat inah ci. Yeah, worship is like saving money in bank. Worship, biakpiakna i cih pen, innkuan biakpiakna i cih pen banah sum a kholkhol tawh a kibang ahi hi ci. My daughter, you know that my daughter is get married 1st November. Ka tanu Hana inah November ni 1 ni inah thu, pasal nei hi. Yeah, very good faith man. Pasian mi mahmah mate, pasal hoih mahmah khat Topan hong pia hi. Yeah, very, very good. Hoih cih taka hoih hi. Yeah. Through your prayer. Note mah inah nong thungetsakna uh zong hi ci-inah ka sang hi. Amen. Thank you very much. Lungdam mahmah ung. Pray for my family. Ka innkuanpihte tanginah note tungah lungdamna hong ko ing. Yeah, now you cannot see the God's blessing. Tulaitak Pasian hoihna zong mu lo kha mai ding hi teh. But don't give up to have worship at your house and prayer time. Ahi zonginah innah Pasian min phatna thunget khopna pen na letlot ngei peuhmah ken, na lungkiat ngaihsut ngei kei in ci. Yeah. God bless you through your worship to God. Pasian inah amah tawh na kizopna, na biakpiakna tungtawninah na innkuan nang thupha hong pia ding hi. We say to your friends to have worship at your house. Na kiangate na gen inla, innah biakpiakna lui ni maw na kici vo leh. Yeah, that is saving money in bank. Hih pen khatvei na kigen lai vo. Bank a sum a kholkhol hi hang na kici lai vo. Innah thu i ngen nget a biakpiakna i lui leh. Amen. Yeah, like 10,000 ringgit. 10,000 i khol tawh a kibang hi ci. Like 1 million ringgit like that. Teng 10 i khol tawh a kibang hi. Amen. Yeah, because God listen your prayer and blessing you best time. Tua ahih maninah na thungetna Topan za ahih maninah, a hun a tun tak ciang aman ama i hauhna mah tawh hong zeksak hong sik ding hi ci. Amen. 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 ZCA Sunday School is very good. ZCA Sunday School pen hoih mahmah hi. Yeah, memorize Bible. Lai Siangtho lot ngau hi. After study Bible. Lai Siangtho a sin khit uh tak cianginah. Have exam. Exam, exam. Laiphi zong om inah. And they give the present like today. Tua mah bangin tuni a daninah letsong piakna khawng zong om inah. Yeah, and then you teach Bible at your house. Tua mah banginah nang zong innah na tate Lai Siangtho na hilh in. And then they will grow up in Jesus Christ. Tua hileh Jesu sung amaute khangcing ding uh hi. Yeah, today's Bible. Today's Bible, the 2 Peter chapter 3, verse 18. Tuni Lai Siangtho sim Peter nihna a lian 3 a neu 18 a om mah banginah. When you pray for them, amau a dingin na tate in thu na ngetsak tak cianginah. They will grow up in Jesus Christ. Amaute pen tuni Lai Siangtho sim mah bang Jesu Khazih sungah khang ding uh hi. You blessing them. Amaute thupha na piak tak cianginah. To have a big faith. Upna tawh amaute thupha na piak tak cianginah. Today I ask you, when you pray for your children, Tuni in ah khatvei ngen nuam ing, na tate ding thu na nget tak ciangin ah. Anointing, fire of Holy Spirit. Thupha pia in ah, sadau nilh in ah, Kha Siangtho vangliatna a ngah nading thu ngetsak ding hi teh ci. Fire Holy Spirit very important. Kha Siangtho meikuang pen nakpi takin thupi mahmah hi. When you pray for them, amaute ding thu na ngetsak tak ciangin ah, Holy Spirit come on them. Kha Siangtho pen amau tungah hong tung ding hi. They will have a big faith. Tua hi leh amaute in upna a kicing, upna lian nei ding uh a. They will grow up in Jesus Christ. Tua hi leh Jesu sung amaute khangto ding uh hi. Amen. Amen. Yeah, first you receive the fire of Holy Spirit. Tua ahih manin a masa in nang Kha Siangtho meikuang pen nang na tan phot kul ding hi. You will feel the fire of Holy Spirit through your hands, your body. Tua ahih manin ah Kha Siangtho vangliatna pen na khut tungtawn in ah tel ding ci-in ah na pumpi tawh hong zui cih Kha Siangtho khoihna lawnna pen nang mahmah in na tel phot ding kisam hi. Yeah, I ask you, please pray for yourself. Tua ahih manin ah nang a ding thu ngen inla. To receive the fire of Holy Spirit. Kha Siangtho meikuang nang tung mahmah hong tun nadingin thu ngen inla. Actually, Sunday school camp next week, Monday, Tuesday, Wednesday. Yeah, Sunday school camp. Sunday school camp pen zing ciangin a kipan ding hi. Yeah, I will join there. I will join there. Ken kei zong tua tengah kong kihel ding a. I pray for them. Ken amaute ding thu ngen ding hi. Holy Spirit, come on them. Kha Siangtho amaute tungah tung ding hi. Fire of Holy Spirit. Kha Siangtho meikuang amaute tungah. You start working through them. Amaute tungah nasem hong kipan ding hi. They have prayer time. Tua hi leh amau thunget hun zong nei ding a. Please, you pray for them at your house. Nang zong na inn ah tate camp kah sungah thungetna na neihsak ding hi teh. Holy Spirit start to work. Kha Siangtho nasep kipan ding a. Through your prayer. Na thungetna tungtawn Kha Siangtho nasem ding hi. In Sunday school. Sunday school naupangte tungah. Amen. Amen. Yeah. I will see miracle of Sunday school. Sunday school camp tungtawnin na lamdang na lianpi mu ding hi hang. Amen. Okay. Lungdam. Lungdam ci. Khut beng pen e guai. Nakpi tak lungdam. Ina, i naupangte a man dek ta, a man dek tam. Man ta mate. Tua hi leh i hun sau taite khawl bawl mai nin mataw. Ina la khat sa lo ding ia pai vo guai. Worship teng pai dih vo kua teng om nai ua. Lem lalin ci. Tua a om tengin man phei ziau le cin uh. Lem mah. Ok, hong pai la. Worship sa teng mah om lai mate. Pha mah kei leh. I lawmte a na nek khak leh ka cihna hi. Nakpi tak lungdam Teacher Mary, God bless you. Kha vei khut beng na pia lai ni guai Teacher Mary. Challenge lian mahmah hi ei a dingin mataw. Korea te pen a inn va thu ngen, biakinn a thu ngen. Tua ahih manin mi minthang lo bangmah om lo napi-in a yang leitung buppi a kha khanlawhna phualpi tu dong kuaman lakhia zo lo. Halleluiah. Tutkawm nangawn thu ngen leh a khut uh tum in a, a thak uh pai liang a a ut uh pen zingsang nai 5 cih khawng biakinn ah sermon khat ta um ci mawk ahi. Sermon khat a tawm pen minute 45. Ang amau pen bang kikhop hun ci lo in tua pen prayer service ci mawk ahi maw. A lamdangpi khat. Prayer service ci napi-in a ang thu ngen khawm ziahziah. Sermon khat om den ci mawk ahi maw, zingsang nai 5 sialin. Tua hi ta ciang a gam uh pen cidam in a thup Topa'n thupha pia in a Mangpau, Kawlpau thei kei ta leh missionary suak mang e. Ei pawl pen siam mahmah, pil mahmah, a kizat theihna mun a om loh khak ding a lauhuai mahmah hi. Hun hi ta hi. Tuni Kha Siangtho lo tawh eite in koimah tantung lo ding hi hang. Nute pate a kipan i pawlpi buppi in Kha Siangtho in mimal khat kipan thakin hopih ngiat ta hen. Khatvei dingto khawm ni le guai, phatna la sa in a ken a tawpna thungetna tawh i biakpiakna ah Topa maipha zong khawm tua tawh i hun a mansak hi mai ni maw. Pasian hoihna, i Topa hoihna simkhawm ding hi hang. I pawlpi tungah Topa hong cihtakna, nang le na innkuan sungah Topa hong cihtakna, hong thumaanna. Halleluiah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. Sakhawm ziazia ni ei guai. From the moment that I wake up, i siam tantan. Jesu ngai leh za hi, Jesu ngai leh zak nopsa lel hi. Oh, Sak ziahziah lel in, halleluiah, amen. Of the goodness of God. So my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Amen. I Topa hoihna phat khawm lai ni. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. A zin pen hun, a mial pen hun in, I know you as a father. Nang le kei hong naih penpen i Topa hi. I know you as a friend. Amah hoih hi, halleluiah. Amah citak hi, amah thuman den hi. Oh, i na pahtawi khawm ni. And all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Halleluiah, amen. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Siangthote lamto ni. I Topa itna hehpihna, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Amen. Tua hoih Topa khutbetna pia khawm ni. A citak den Topa khutbetna pia khawm ni. Hong thuman den i Topa khutbetna pia khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. I naupangte tungah Topa citakin ei kep zawh man, ei cin zawh man hi loin, Topan cidamna, ludamna thupha hong pia in, 2025 January kha panin pawlpi mite i vekpi in ah sihna hankhukte tawh hong kipelhsak hi. I Topa hong kepbitna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kum khat sung tawntung Sunday School ah a kahnate uh tu in ah kumcin lungdam kohna zong hi ding ci-in ah, kum kipat in ah makai teng in ah lungdam bawl tawh kituakto dingin ci-in ah a ni i gel a, laikung laidal tawh i gel Sunday School Nipi ni ci-in ah i gelte, tuni Topan lungdam takin i mai-ah i naupangte hong dingsakin, Topa hoihna tampi hong musakin, a sia siamahte uh kipiakkhiatna Topan hong phawksakin, nang le kei thungennate Topa hong dawng in ah Sunday School pawi lungkim huai pen dingin hong zawhpih Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. I vekpi in thungetna khat la ding hang a, lungdam i koh kawm in ah, zingtak ciangin ah Topa nasepna lamdang, i tanote tawh Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho meikuang kizop nadingin i vekpi in thungen khawm ziahziah ni. Ken a tawpna kong khup ding a, tua tawh i hunte mansak hi ding hi hang. I vekpi in lungdam kohna ko khawm ziahziah ni. Halleluiah. Kote tawh hong citak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Kote tawh hoihna hong lak den Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tua 2025 January kha pan December kha tan hong tonpih, oh, ka naupangte uh tungah Topa na hehpihna nong kicingsak a, Ka tanote tungah Topa na itna nong kicingsak hi. Sia siamahte hangin lungdam ung Topa. A kim a tawlna, a kipiakkhiatnate uh Topa, hih khempeuhte na minthanna na vangliatna hong zatsak man na tawh lungdamna hong ko ung. Sunday school naupangte tuni hong kihel thei lote zong Topa, cidamna, ludamna, thahatna teng piaksak ta in. Nong gualzawhpihsa hunte hangin na tawh lungdamna hong ko ung. Nong cihtakna, nong thumaanna, nong tonpihna, nong paipihna, Sunday school naupangte tungah, oh, upna khaici nong tuh a, gupna kitel mi nong behlapnate hangin Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Zingtak ciangin ah Topa naupangte tungtawnin zan khat giakin ah Topa siamah nuam i leh siamah khawlnute tawh hun zang khawm ding hi ung. Sunday school sia siamahte ahi zongin ah Topa volunteer te kipiakhia in ka naupangte uh tawh ni nih hun zang khawm ding hi ung. Kha Siangtho nang hong gamtang in, oh, na kha meikuang ka tanote tungah hong tawhkuang ta in. Hun nunung tak ciang na tanu na tapate tungah ka kha ka sung ding, ka kha ka bua ding hong ci Topa, tunin ka tanote tungah na kha hong bua ta in. A lungsimte uh siangtho mahmah hi. Topa Pasian, tanote tungah na kha kong ngetsak uh hi. Hih hun sungin ah Topa a kisa ding phatna late, a kigen ding na thu na late tungtawnin tanote tungah Kha Siangtho nangma lawnna, Kha Siangtho nangma sathau nilhna, aw Kha Siangtho nangma meikuangte hong musak ngiat ta in. Gupngah a kitel nai lote in Jesu min tawh gupngah ngiat ta hen. Kha baptaina ngah nai lo mite kha baptaina ngah ngiat ta hen. Topa, hih hun tomno ni nih sungin na vangliatna tanote tungah hong musak in. Siamah nuam i ahi zongin ah, siamah khawlnute ahi zongin ah, inntek sia siamahte ahi zongin ah, Topa, a kam a muk a lei a dangte uh a lamdangin sathau hong nilhsak inla, hih hun tuam adingin ah sathau hong nilh in, a lamdangin hong zatsak ngiat ta in. Tuni nong gualzawhpih hun khempeuhte hangin na tawh lungdamna hong ko ung. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, thuneihna khempeuh Topa nang hi tawntung ta hen. Ka Topa Jesu min suangin lungdam ko, hehpihna phatin na maipha zongin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw le, nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam.